taumafatiga o lenei olaga. Na o le Atua na te faasinosino ala. Agelue o le lagi se i pai mai. Fetu pupula se i susu malosi mai. Ave ese lenei tino vaivai. Ae viia ai le tatou Matai. My oh soul. Aua e te whaalongolongotiga. Na au mai oe i lenei olaga. E whai mamoli i matou agaga. My oh soul. Ua avea oe ma se taiala i mea uma o lenei olaga. Faafetai le Atua i lenei mafutaga. Mai uso se faamalosi e te maua mea uma i le alofa moni. Po o atiga o lenei olaga. Na o le Atua na te faasinosino ala. Agelue o le lagi se i pai mai. Fetu pupula se i susu malosi mai. Ave ese lenei tino vaivai. Ae viia ai le tatou Matai. Mai uso se faamalosi e te maua mea uma i le alofa moni. Po o atiga o lenei olaga. Na o le Atua na te faasinosino ala. Agelue o le lagi se i pai mai. Fetu pupula se i susu malosi mai. Ave ese lenei tino vaivai. Ae viia ai le tatou Matai. Ave ese lenei tino vaivai. Ae viia ai le tatou Matai. Ave ese lenei tino vaivai. Ae viia ai le tatou Matai. Ae viia ai le tatou Matai. Le tuo fatali, ai le fatali. Pe o ne o ne o i amu moe i amu le sami. Faalogoina lou taofi. Foliga mai o au e le faamaoni. Ua e taua foi le lē taulau. ua le folau. Na e talanoa i le alofa ma ou lagona foi na e faasoa. E le toe faalua. A o lenei ua e laulau, le le taulau ma le nuu ua faatali. Maligi ai loimata o le tali. O au le tali, o au le tali. Manatua na oi oe atu i te oe i le telefoni. O au le tali, o au le tali. Ua e le onosai, ua e faalauiloa i le lalolagi. Na, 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 na. Sole bro. Eia ska kala la sa. Sa o gofo gofo i le makafaga ma lau kikala. Ma lau vaai i la le uala'a ma le kausala. Ma le kusiga ia aumai ia ke au malaga kala brala love se oku ia lo'u fatu se i e kago e faalelea aku le kusi le i le ea se kau apu ia bad enough koa ia kala fai faapea fa mai o aso uma ga o le Facebook a ma le like ae leai ke vili mai ua pe aku le wifi a. Na o le Atua le Atua na te silafia mea uma. O au o le tali o le tali o lou tofi lea mai luga. Ae ou te onosai ma le fiafia, ae ou te onosai nei puapuaga. Se ua na o le Atua na te silafia. O au le tali, o au le tali. Manatua na oi oe atu ia te oe i le telefoni. O au le tali, o au le tali. Ua e le onosai, ua e faalauiloa i le lalolagi. Na, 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 na. O au o le ta, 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 tali. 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 O na o le Atua le Atua na te silafia mea uma. O au o le tali o le tali o lou tofi lea mai luga. Ae ou te onosai ma le fiafia, ae ou te onosai nei puapuaga. Se ua na o le Atua na te silafia. O au le tali, o au le tali. Manatua na oi oe atu ia te oe i le telefoni. O au le tali, o au le tali. Ua e le onosai, ua e faalauiloa i le lalolagi. Na, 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 na. Ia e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia faapena ona mafuta mai i lenei afiafi i luga o le tatou polokalame o le Tauafiafi ma le Lopei. Faatalofa atu ai i latou uma lava ia o paaga masani o le tatou polokalame o le Tauafiafi ma le Lopei, ua faapena ona maua mai lenei faasalalauga tuusao atu ia i le tatou ofisa Lopei i Falelauniu nei, ia le nuu o tama ma teine aulelei, ae pito sili foi ona lauleaga auala. A, e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aiga ma uo o lo o faapena ona mafuta mai i atunuu e mamao. Faatalofa atu ia lau polokalame o le tauafiafi ma le Lopei i lenei taimi, ia iā outou susuga o a outou afioga, ia ae le gata i lea o i latou sa pagatia i lenei aso. A, ua alu lenei aso ia o feagai foi i tiute ma galuega, ia o lavasiga masani lava, ia ae le gata i lea o le o alo ma fanau i totonu o potu aoga, ia, ma so o se faiva lava sa faapena ona tatou feagai ai foi i lenei aso. O le viiga la ma le faafetai foi i lo tatou Tapaau Sili i le lagi, aua ou te ioe ma e talitonu foi, a na le seanoa ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi, tatou te le toe aulia mai lenei taimi. Ia, o le O le taimi ua i ai nei Samoa, ua 33 minute ua tea ai nei le itula e fa, ma o lo o faapena foi pei ona tuuina atu i tatou tala i le taeao, ia o lo o faamalumalu lava si o tatou atunuu i lenei aso atoa. Feoloolo nai uaga sa faapena ona pau ia i lenei aso, ia ae o lo o manuia ma manaia le tau i Samoa nei. Ia e faatalofa atu ai i paaga uma o le Loa Pei, e le gata o lau polokalame o le tauafiafi ma le Loa Pei, ia i aiga ma uo i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, ia o Roma, Italia, ia o Dubai, ia ma so o se tafa lava o lenei lalolagi o lo o e maua mai faasalalauga a le tatou Loa Pei e tauala atu lea i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Loa Pei. Ou te fia faatalofa atu foi la ia i latou uma lava o lo o feagai ma kuka o lenei afiafi. Ou te iloa o lo o i ai nisi o tatou o lo o save'u lava le kaleve, a la e live mai ai i luga o le tatou, o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia e faatalofa atu la lau polokalame mo i latou uma lava o feagai foi ma gasesega o le afiafi. Malo le kuka, malo foi ia le nofo fale ia i lenei aso. Faatalofa atu foi i o tatou tamā ma tinā matutua ma matua tausi, ia o lo o faia le faiva o le taputapua'i mai, ia a o alofaiva si o tatou atunuu ia i tiute ma galuega eseese. O lenei aso, ia sa feoloolo le pisi o tai le taulaga i Apia, ia o lo o faapena ona ua amata ona o talatala malie, e pei lava ona saunoa ia le Afioga i le Alii Palemia, ia o tatou, tatou lockdown, ua amata lava ona talatala malie. Faatalofa atu foi i aiga uma, uo ma e masani o lo o maua mai faasalalauga a Lauloa Pei i le motu tele i Salafai. Ae le gata i lea, o le tatou motu tuaoi po o le tatou uso ia i le i Tutuila ia ma Manua. Malo le onosai, malo foi le tauatai i lenei aso, ia i feagai foi ma tiute ma galuega. Ia o lenei aso, ia o lo o lelei mea uma i le e le gata o le tala o le tau, ia o tulaga foi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, o lo o lelei mea uma i le puipuiga ia ma aao alofa o le tatou Tama o i le lagi. E faatalofa atu la ia i latou uma ua faapena ona maua mai ia le faasalalauga, ma faapena foi ona maimoa mai foi i luga o le tatou tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei, ia ua faapena ona mafuta mai ai ia le tinā ia Tala Utaiaana. Malo soifua, ia malo foi le onosai i lenei aso mam, ia o faapena ona feagai foi ia ma tiute ma galuega ia i le tatou ofisa le Family Health, latou ia o lo o faapena ona tausisia le soifua maloloina foi ia o le mamalu o si o tatou atunuu, ae le gata i lea o tinā, ia tinā failele ia ma i latou uma o lo o agai atu i le tatou ofisa le Family Health. Faatalofa atu foi la i le tamaitai, tamaitai pule po o le afioga foi ia ia Liai, ia le gata i lea ia o Pati ma le loaloa o le o le foi aufaigaluega. Faatalofa atu lau polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu le uso ia Tofatu Moana Solia, ia o le uso foi e tau le faailoaina, ia ua lava ua silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu, ia o le uso ia Tofatu ia o lo o faapena ona koleni malosi, ia aua tapenaga o le tatou au taitoafitu ia mo o le atunuu. Faatalofa atu ia Gafa ia Kalai, faapena ona faamalo mai. Talofa brothers, malo galue, faafetai tele lava mo le live, alofa atu mo outou uma, God bless. Ia o lo o faamanuia mai foi ia le afioga foi po o le susuga ia Gafa, ia e tusa ai foi ma le polokalame lenei aso. Elenice Helens, ia o lo o faapena ona mafuta mai i le tatou afiafi nei, ia ma o lo o o lo o momoli mai foi ona alofaaga ia i tatou, ia ma o lo o tau mai foi le taimi o lo o i ai latou, lea ua 25 minute tea ai le itula e 8 i le afiafi. Ia lona uiga la, o lo o fai la sina vavevave tele, ia o le o le o le atunuu foi o lo o i ai ia Elenice Helens, ia nai lo tatou. Ia lea ua mafuta mai foi se tasi o tatou top fan, po o se tasi foi ia o lo o fiafia e maimoa mai i le tatou polokalame, ia o le susuga ia Susana Ioane Tiatia. Faatalofa atu lau polokalame ia Susana Ioane Tiatia e tusa ai foi o le tatou polokalame lenei, lenei afiafi. Ma matau mai foi, e fai lava sina eseese o faiva o lo o feagai ai foi ma le tatou atunuu, ituaiga faiva eseese po o galuega eseese o lo o faapena ona faamanuiaina ai si o tatou atunuu. Faatalofa atu e le gata i kamuta, o i latou o lo o o le falemai, o fomai, ia ma tausi soifua foi, o lo o faapena ona feagai foi ma le tiute ma galuega faigata, ia o le vaaia lelei lea o le soifua maloloina o si o tatou atunuu. O susuga i alii malu ma tamaitai malu o le Malo, faatalofa lau polokalame ia te outou, ia o i latou uma o lo o faafoea a tatou taavale, taxi, pasi, loli, i latou uma o lo o, ia e faapena foi ia loli ia e laua tatou uta. Ia e faatalofa atu le tatou polokalame ia te outou uma i lenei afiafi. O i latou uma o lo o faapena ona feagai ma tiute ma galuega foi i luga o vaa, ia e le gata i atunuu mamao, a o i Samoa nei, ia e faatalofa atu lau polokalame ia ia te outou uma lava. Aua ne i faagaloina ia te oe, e le gata o le tatou live po o le tatou faasalalauga tuusao atu i luga o le tatou Facebook page, ae o lo o i ai foi nisi o mamalu o si o tatou atunuu o faapena ona maimoa mai i le tatou YouTube channel Loa Pei Samoa TV, Mister Gago Music and Radio Talaave. Ia e mafai ona e maimoa mai ai i luga o le tatou YouTube channel. Lea ua faapena ona faatasi mai ai le uso ia Sia T Toilolo, malo uso le tautua, manaia le polokalame. Ia o Vaele Viliamu Leului o lo o mafuta atu i inei Brisbane, Australia. Ia e faatalofa atu la ia i latou uma lava o lo o faapena ona mafuta mai i Brisbane, Australia. Faatalofa atu ai i le uso ia Day Tanielu, ia o le uso ia Dan Tanielu, ia ae le gata i lea, o aiga o lo o faapena ma alo ma fanau, ia taitoalua ma fanau. Ia e le faagaloina foi le uso ia Barcelona Mamoe, ia o lo o faatasi mai ai foi ia ma si ona faletua ia ia Grace ia ma lona alo ia po o lona atalii ia Lennox. Le galo foi ia faatalofa atu foi i le susuga ia Pastor Sa Pastor Lupe ma Pastor Latua, ia ae le gata i lea o le nofo alo o lo o faapena ona mafuta mai. Ia e le faagaloina foi faatalofa lau polokalame ia i le aiga Sa Levi, i latou o lo o nonomanu, o lo o tatalo pea mo si o tatou atunuu ia i lenei taimi o le Koviti-19. Ae le gata i lea, i latou o lo o tauasuina le Afioga Paia a le Atua, ia ina ia faapena ona faamanuiaina i tatou uma i lea aso ma lea aso. E le faagaloina ia o tatou aiga uo ma e masani o lo o faapena ona mafuta mai i motu atuaoi, e pei o Tutuila, ia ae le gata i lea, o atunuu e mamao o lo o faapena ona mafuta mai. Lea ua faatalofa mai ia le susuga ia Televise Sua, ia faamalo atu lau polokalame i lau susuga, malo le onosai, o lo o faapena ona faamalo mai, malo le tautua atunuu, malo le onosai i lenei aso, ia o lo o mafuta atu lava i nei Dubai, lea ua 7 ua 35 minute e tea ai le 7 taeao o le Aso Faraile. Manuia le weekend. Ia talu ai la o le susuga ia Televise Sua o lo o faapena ona mafuta mai Dubai, ia lea o le a alu le tatou weekend, a la e faatoa amata le weekend i le aso, i le taeao. Ia le susuga ia Televise Sua, ia e faatalofa atu lau polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu foi ia Faamelea Anisi Taumaoe, ia soifua manuia, ua toe tulai mai lava ia ae o le ae o lea lava o faasolo atoa le phone. Oi sole. Ia o le uiga o le tala a le susuga ia, po o le faamatalaga a le susuga ia Faamelea Anisi, ia o lea o lo o ola faasolo atoa le phone a lenei aiga. Malo, malo lava toe molimoli atu alofaaga i aiga uma i Samoa, faapea le aiga i Vaoala. Love from Auckland po o Aukilani i Niu Sila. E faatalofa atu la lau polokalame i lenei afiafi, ia mo i latou uma lava ua faapena ona mafuta mai. I latou foi ua faapena ona manava ia galuega, ia o le a pena foi ona agai atu i o latou aiga, vaai falelei lou sa. Aua e te taumafai e te vavevave, pe vave foi ona e oo i le fale, ia ae vaai lou saogalemu. E taua lava, e tala le isi toeaina, ia e tatou te oo uma i lava i lalo o le uati. A o lenei la taimi, o le a taina atu se pese, ia e faafiafiaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, i latou uma faapena ona mafuta mai i lenei taimi. Faamalo, faamalo, faamalo le tautua aiga, faamalo le tautua Malo Ia, lea o le a tuuina atu le pese lenei, faafiafiaina lo outou paia ma outou mamalu, ona toe taliu mai lea o tatou faasalalauga. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiasia ona mataina ua sau le Samoa. Sola loa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. La lele takiana. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiasia ona mataina ua sau le Samoa. Sola loa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e mama, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e mama, e lua puka le manu. Siva mai i le siva le e fai fai le mu. E le vavea lona faiga ai na unga i le mu. Tene lunga malalo fapalengi ma oi pau. Siva ma le mafaufau lai fatali mai o si au ai tu. E le una i se tasi au ai tu ai oi le pu. Siva mai i le siva le e fai fai le mu. E le vavea lona faiga ai na unga i le mu. Tene lunga malalo fapalengi ma oi pau. E mama, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e mama, e lua puka le manu. Sulu, sululu, o lau manu. Sulu, sululu, o lau manu. E o lau, o lau siva e. E o lau, o lau siva e. E lelei o manu e. Vela mai lau pato, o lau pato e. Vela mai lau pato, o lau pato e. E o lau, o lau siva e. O lau, o lau siva e. E lelei o manu e. E lelei o manu e. E lelei o manu e. Hello! Sunga, la sikala, le ua pasi marikita Dr. Rome. Oi, oi, nga fakaosoa mai oe. Drum. Shorty cat. Shorty cat. Aka. Titi yanga shorty. PK, PK, PK. E le i moe la o koea inga Faakoa e mai longa faiva E le i moe la o loo miti Faakoa. Aiupa ma lou uso le failele e moe taulaga i siaga pepe Ogosa'i mai la ia lau solo keke E le i moe lau koeaiga Faakoa e mai loga faiva E le i moe lau loo miti Faakoa uma gaula laga kipi Ma lou uso le failele E moe taulaga i siaga pepe Ogosa'i mai la ia lau solo keke Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai taku Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu E koa lima o uku agage Ma lou anko e faavalevale E lelei laga kogi moa E kasi laga kogi ae i vaufoa Magai o kei laiki Fai kakala koe o la kaukalaiki Ogosa'i mai la ia oe o sia o hani E koa lima o uku agage Ma lou anko e faavalevale E lelei laga kogi moa E kasi laga kogi ae i vaufoa Magai o kei laiki Fai kakala koe o la kaukalaiki Ogosa'i mai la ia oe o sia o hani Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu Ua vave kele mai au komu Pe oe o se faapakomu O au kalaula iā oe Ua mafua ai se gaele moe E faasa e lau koeaiga I'm sorry boy o ngai au mea pila Piki o se e vai ma osoloa i le selau maila Ua vave kele mai au komu Pe oe o se faapakomu O au kalaula iā oe Ua mafua ai se gaele moe E faasa e lau koeaiga I'm sorry boy o ngai au mea pila Piki o se e vai ma osoloa i le selau maila Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu Aua e te vave vave Se ingo mai le matou fale Uma o sola atu lea Ka e fai lalo le ulu Fai tatala malamulamu ai takulu. Transact safely from your home with Mtala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone Mtala. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to digicelmobilemoney.com. With more agents and longer opening hours to shop or get cash, life just got easier with Digicel Mobile Money. E lua ni vaega tāua e mafai ai ona tatou taofia ai le pipisi o siama o faamai e feaveaia i le ea. Muamua, o le tūmamā i o tatou tino e taofia ai le pipisi atu o le siama i nisi tagata e pei o le pupuni o le gutu ma le isu i se solosolo mamā po o se pepa solo pe a tale pe mafatua foi. Lafoai vave le solo pepa ua uma ona faaaoga i kalone lapisi. Aua le anu vale i so o se nofoaga. Lua, o le fulu mamā o lima i se fasi moli ma vai mamā mo le 30 i le 40 sekone le umi i taimi e gasese ai taumafa ae le i tausami pe uma foi pe a uma ona fai ni galuega palapalā pe a feagai ai ma le tausiga o tagata mama'i pe a uma foi ona faaaoga le fale le tāua. E mafai ona faaaoga vailaau fulu ai lima o lo o faatauina atu i le faleoloa. E tāua tele le faatāua o vaega nei mo le taofia o le pipisi atu o siama i nisi tagata. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai so o se falemai o lata ane pe vili le 21212. 멘탈은 붕괴 멘붕. 자 지켜봐라 이 진동의 힘 척추를 타고 내려오는 이 느낌 꽃한송이 피우리라 못다 핀 Fire fire 다 같이 불조심 이거 말로 하는 요가 뻣뻣한 자들은 한 번에 녹아 고리가 길면 반드시 잡힌. E maʻau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te au mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na fo'i mai e le Atua fai mou tofi. tupe na ou lafo atu i lou teugatupe na i ina i le National Bank of Samoa. E uma ona ta talanoa ona siaki laia. Ia, vili mai pe a mo le tupe. Ia ua lelei son, faafetai tele lava. Ia fai ai loa ae ta o i tau ua kumu le laina i le faletupe. E leai se mea o le a ta o ai fua i le faletupe. Oi ae a? Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe a le National Bank agai i le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini talatupe po o se lala la tane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Faatalofa atu i le toe taliu mai o le tatou polokalame, ia, o le tauafiafi ma le Lopei. Ia, e faatalofa atu ai i latou uma lava ua faapena ona mafuta mai i lenei taimi, ia, o tatou uo, o aiga, ia, e le gata i lea, o paaga masani o le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei. Ia, e faatalofa atu i o outou paia ma outou mamalu, ia, i lenei afiafi. Malo le galulue, malo foi le tauatai, ia, i tiute ma galuega o feagai ai. Ou te fiafia e faailoa atu, ia, lea ua faatasi mai, ia, si ou uso foi, ia Iulai i lenei afiafi i le tatou polokalame, ia ma te vaavaalua foi mea soosoo tauau, ia mo le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Se malo le soifua Iulai, malo le onosai i lenei aso. Ia, e muamua lava ona faatalofa atu, malo foi le onosai ma le tauatai i lau susuga Visesio i lenei vaega o le afiafi. Ia, ua taliga lava foi e fia logo ia i le i lou siufofoga. Ia, ua ligoligo lou siufofoga i lenei afiafi ia i le amataina o le tatou polokalame, aemaise foi o le fesaagaiga ma le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia, toe faatalofa atu ai foi ma toe ofo alofa atu, ia, faalua atu ai ia le saunoaga a le susuga Visesio ia i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise o nai a tatou uo ma paaga fea lava se tafa o lenei kelope o lo o maua mai ai le tautua ma le auaunaga lenei. Loa pea i Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ofo alofa atu ma faamalo atu ia te outou. Malo le folau manuia, ia i tiute ma faiva o lenei foi vaiaso, ia lea ua tatou aulia mai ia itula faaiu o lenei foi aso latou ia le Aso Faraile lenei, le aso 12 o le masina o Iuni, ka fefe sole fako le vave o le alu o le taimi latou ia a. Ia pe a fua foi ai ia i lenei foi vaiaso, pei e le i leva atu lava alii ia le amataga o le vaiaso, ia lea foi ua aulia mai le Aso Faraile latou ia, ia. O le viiga lava foi ma le faafetai foi i le Atua, ia, o le mua ma le faasagi, ia, aua o Lona aao taitai ma Lona aao laveai, ia, lea ua finagalo malie ai, ia, e momoli mai lo outou soifua ma le ola faatauvaa o latou auauna, aemaise foi le Susuga Visesio, ia, lea ua tatou toe fetapa'i ai i luga o peau galugalu o le ea, lea ua tatou feiloai i luma o nuu, ia, ae le o tua o nuu, ia, lea ua tatou feiloai i le magafa tau soifua, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, tatou ave laia o le mua ma le faasagi i lo tatou tapaau, ia, a ia tumau pea le le aoga ma le faatauvaa i o tatou tagata, ia, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu a Visesio i lenei vaega o le afiafi, malo lava le onosai ma le tauatai i tiute ma faiva o lenei foi aso. Ia, malo lava alii le sailiili i lenei aso, ou te vaai atu, ia o lea e te susu ai foi, pei e tau magumigumi mai lou muaulu. Pei e tau magumigumi mai lou muaulu. E i ai se mea ua faapena ona faafatuulu i lenei, e le gata i lenei aso a o lenei afiafi o lea ou te vaai atu. E tele ni mea sa e feagai ma oe i lenei aso. E ola foi, mo le silafia foi e le tatou atunuu aemaise foi o le faafesili lau Susuga Visesio. Ia manatua foi o le o le o aoga nei, e tatau lava ona uma i le taimi sao. Ia, o le faamoemoe lea sa i ai o le semester muamua po o le semester 1 o le tausaga lenei 2020, e tatau ona uma i le vaiaso lenei, ia po o le aso ananafi, le aso 10, oi le aso, e tatau ona uma i le aso, o le aso 12 lenei o le masina o Iuni. Ia, ae tagatagai ne i ai i a matou ID, ia, o lea e fai mai, tusi ai e expire i le aso 12 o Iuni 2020, lona uiga o le aso e tatau ona maea ai, ia peitai ona o le feagai ai foi ma tapu, ia lea la ua mafua ai ona faaauau. Taimi la nei ou te fai atu e sao ai le tala a le isi toeaina foi lele le na fai i lana tama le na alu e ave, ave i totonu o le maea. Na ona ta o le logo na ona savali atu lava na o lou toapu'i lava e fai, taimi uma lava. Mea la na lea ua i ai matou, ia o le isi foi lava mea malie ai alii Visesio o le vaiaso lenei, aso ananafi. Viga foi lava ma fesili le matou vasega, o afea nisi tatou suega? Ae matou uso atu ananafi, soaku'i lava matou e le faiaoga, lua lava mea tuutuuaga soaku'i ai ananafi. Ia toe oo ananei toe soaku'i mai le isi suega, ia fai mai loa le agaga tamaiti foi lea, ia ua ala aga le viga. Okay, ae pei ona ua lave tala e saunoa, pei ona malie ai foi, Tulaga ia aemaise lava mea ia o suega. Lea la ua e taua loa la le soakui ma le soakui, o manatua ai loa se tasi foi o o foi o coach, o le coach la lea, ia o le itupa lea o le faafafine, po o le mala foi se tulou le faafofoga a le atunuu. Ia le gata i lea o le matou itupa lea, o le itupa lea o le aumala, lea la e coach le mala lea le aufusu, lea la ua amata le taaloga a lana kamafusu muamua, malo, laku le taaloga lona lua a lana kamafusu lona lua, malo. Laku loa lana kama mulimuli, lea la e faamoemoe le mala, o lana kama lea, e ao, tusa ua overall atoa ai le fusuaga o lea aso, ua ave na ia. Lea la e laku lana kama lea, soni, pe aloalo mamao, a, lea e tatu'i mai lava e lana, e lana paga, a, lea e aloalo a, valaau atu loa ma le mala lea i totonu o le malae, Soa! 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 Kui! Kui! A lea na o le aloalo a lana kama lea. Soa! Soa! Ua ika atu lava le mala, a. Lea la, ka loa ma le logo foi lea ua ta le kamisaga, ua uma le kamisaga lona lua, a. Saofai i lalo, ua le fiafia le mala i lana kama lea. Ua fai atu lelei ia te oe e matua faaali i ai lou malosi na i ai, a. Ua fai atu e soa, soa. O fea e kua i au ngā soa? Ai ana aumai lau soa ngā e soa ai le. O fea e kua i ngā soa? Ia pei o le tulaga la pei ona e taua foi i le afiafi nei. Ia, le soa ku'i lea tatou suega. Ok, iloa ngā sa matua ai lelei a lau soa muamua, ia ma lau ku'i mulimuli. A li li o lai. E le tulaga foi lele lea ua i ai, sao e ia le, na, pei lava la aua o lea ua talanoa i itu tau fusuaga. E i ai la ituaiga sa sa fiololo foi lona taumafai, e le i lelei, ae na fiololo, a. Ok. Ia, alu loa la le toeaina lea e ave lona tali. So se taimi lava la e fusu ai lona tali, ia pei e mimita le toeaina foi lele e faaaliali se i tulou vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu. Uma le taamilosaga muamua, sau i tua, ia, sui le laei o lona atalii. Alu le taamilosaga lona lua, o le mea lava e tasi o le tulaga lena. Oo loa ua amata ona maualuga ia le agaigai foi a le a le atalii o le toeaina lea. Ua oo loa la na fusu ma kama sasao foi ia, kama ia isi aualii ia lelei, a, i le aupaga lea, a, lea e fusu ai lona atalii. Alu le taamilosaga muamua, sole, vaai atu le toeaina, ae. Leai, pei ia e iuga faaletonu lona atalii. A, fai lava si lelei tele o le alii lea na fai pele ma lona atalii. Alu loa ma le taamilosaga lua. Ke iloa le mea na tupu. Uma le taamilosaga lua, sau loa le alii lea, ua le sau i le mea i le nofoaga lea po o le la tulimanu ma ma lona ma lea e i ai lona toeaina aua e faatonu ai lona toeaina. Tole, a na toe pao lava o i lea la amata ae valaau atu ma le toeaina. Sa, sau e sui le ofu. Ae valaau atu ma le toeaina, ia la toe sui i fea ua faaletonu tagata. Lavea lelei lava tusa la pei o le tulaga foi lele a fai ai o le mea tonu lava lea tau pa ua faaletonu lava. Na, malo le onosai, a, yes. A, e talu ai o lea e talanoa i tulaga fusuaga, a, ia fai loa ia kala a toeaiina e toalua, a, lea la e fai mai le isi toeaina, a ou toe makamaka atu i fusuaga ia i luga o le TV, ua ou manatua ai taimi o ou fusu, a, lea la e te i isi toeaiina lea lea na te tuaoi lea na te makamaka. Oi, ke le iloa la alii sa e lavea foi, sa e fusu foi, a. Fai mai mea kala a le toeaina lea. Mea na e tatau ona e malamalama i ai. A, pau lea o le tagata e, tusa la o lea faa, o lea e taumafai lava le toeaina lea e tau atu i lana, lana, lana uo lea, a. Pau lea o le tagata e 30 fusuaga. A, lea la e tei mai ia, ia le toeaina lea, so, 30 fusuaga. Pakele lava fusuaga. Pakele lava fusuaga, a. Ae fai malo. 30 fusuaga. 29 faiaiga le Kuioki, a, ae tasi le malo le alu atu a le paga. O lea e tau faapea si toeaina lea tuaoi, sole matautia le le koki lea nofo ma le toeaina lea. Ae tau maiga, 29 fusuaga i faiaiga le Kuioki, a, ae tasi le fusuaga e malo, ae malo le alu atu a le paga. E pei la o le toeaina lena ua, tusa o le toeaina, o le matua pepelo lava. Ia, ua fai foi lava la e vaevaga i le afiafi. A o le iloa la o le toeaina, e nofo la i luma o le pusa foi lea, pusa lana pusa faigaluega, a, uma ona faamatala le kemi o lakapi. A, ke fai atu le kemi na ou lakapi ai, ke fai atu e leai lava se tulaga ma se isi e. Lea la e fesili atu le aualii ia, faapea po o le a le tulaga lea, a. Ua ou matua le iloa le toeaina lea fai atu, se le kemi lena na ou taalo ai, ou te fai atu o lou tulaga e leai lava se tagata e tusa mai le itumalo lenei ma le ma le iuni lenei. Sili atu loa ma le alii lena i ai. O le a ea lou tulaga na e taalo ai? E manatua la le taalo i le huka. A, o ia le huka. Ua fiu la si toeaina e mafaufau i le faapalagi o le huka. A, fai mai loa ma le toeaina, Se le kemi lena na ou taalo ai i le tulaga lena. A, se i tulou lava fai mai, Se o le tulaga lena o le tautau i le va o tama. Faamolemole. Ae oo loa i le taimi na fai mai, mai se vaai i le taimi lena na mafusu ai ma le fiki. Vaai, ua oo i le fiki. Ua mafusu ai ma le fiki. E vaai na ona ta le logo ou savali atu i totonu na ona ou soasoa, a, loiloi lava lau soa. A vaai ou tuuina, a, ae oso foi la, ua tau le lima foi lea o toeaiina i le pusa, mai ou tui tofuga, alu ifo lava le fiki tau i lalo, alu atu tuu ai le mea pele, ou fai atu, ea, sau faalogo, ae fai mai le tala a le fiki, a o le fiki lea e fusu, ae fai mai le tala a le fiki, ua malosi lava lau Ua iloa e le fiki faa-Samoa. Ua iloa, ia ua taimi lena o le itulua o tagata. Ia malo Tiulai. Ia e faatalofa atu i le paia ma le malosi o le tatou atunuu ua mafuta mai i lenei afiafi. A, ia o auga lena o le afiafi. Taumafai lava ia i maua foi ma le uso ia Iulai. Molimoli atu sina ata. A, tuuina atu sina ata foi. Ia faapena ona faamalieina lou loto, ia ae le gata i lea, faafiafiaina lou tagata, a, ia e alu a faapea o na ua e manafa, a, e alu atu i le fale. Ia, aua ne i e alu atu i le fale faavevesi, a, e alu atu lava i le fale, ia ma vaai mai lou fale, la e savali atu lava, ma lau telefoni lenei la e te matamata mai le live, a, la e vaai mai tou fale, sole, a la mea la e aka i le tagata lea, a, ia pei o se tulaga lena, e faafiafiaina ai foi le au faamuli, a, faatalofa atu ma faafetai atu ia Susana Ioane Tiatia mo le faaaogaina o le musika. A, o lea ou te vaai atu i luga o le tatou live, matautia le sivasiva ma le, a, le luelue le galuelue mai foi Susana, ia i le tatou musika, le faaaogaina o le tatou musika, a, lea fai mai, nice le musika, a, ia lea foi e faatalofa mai ia New Mandia, glad to see entertainment from Loa Bay, thumbs up, e lua puka le manu, alofaaga mai Brunei, Asia. Oh, ia se kapakipakiga le ua tatou, a, ia foliga mai, lea ua tatou mafuta, ia ma nisi foi latou, ia o tagatanuu o si o tatou atunuu, o lo o mafuta mai i le atu Asia, a, ia mamao tele mea ua oo atu i ai faasalalauga, ia a lauloa pei, a, pei o le tulaga ia, malo lava Susana, ia o vaai atu ua le aofaga uma e onu moku a Susana, ia i tatou pese ia na tuuina atu, a, faatalofa atu ia Faamelea Anisi Taumaoe, ia, io, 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 a, ia lea la e saasaa mai foi la, ia le susuga ia Faamelea, ia e tusa ai foi, ia saoga, saoga lava na o pese, a, faaaoga le pese, seki ai fika o le afiafi mai Aukilani i Niu Sila. Oi sole. Malo lava le mafuta mai, faatalofa atu i o tatou aiga ua mai masani, a, Catriona Jenaia Logo ia Ana Lei, ia lea matua ata lea mai ia le, le susuga lea, ia i le tatou faafiafiaga i lenei afiafi. Niu Mandia, love the music and dance, a, faaaoga le musika. Ia o tulaga na o lo o i ai ia Achilles Tupai, ia o lo o send mai lana fualosa. A, o lo o send mai lana fualosa, a, foliga mai, o lo o momoli mai alofaaga, ia mo i tatou. A, le susuga ia Televisi Sua, talofa atu i le susuga ia Iulai Gale, ia ai ua, ua uma na sue le suega, ai sole. Malo, sao lelei lava lau susuga Televise, ia o lea e tau faamatalatala atu si ou uso, ia le tui, le, le, le ku'i lea na ku'i ai nei lana suega i lenei aso. Faatalofa atu i latou uma o pena le mafuta mai, a, lea foi ua faapena le mafuta mai le uso ia Moon Tuilaepa, a, malo le tautua ia i lua susuga, lots of love, a, ia lea foi mafuta mai Lena Yos Ale from Sydney, malo le kuluku. Oi sole. Ia o au la e ofo. O au la e ofo. Malo lava, malo le onosai. Faatalofa atu i o matou aiga o lo o faapena ona mafuta mai Christchurch, i lalo i Christchurch, i Niu Sila. O lo o i ai nai o aunties ia ia Vaiga, ia le gata i lea o Vaelagi ia ma ia ma le ma le susuga ia Faumui. Malo lava ene, ia le gata i lea, ia o Kalameli, ia ma EJ, alofa atu ia mai Samoa nei, ia e faafetai foi le mafuta mai, ia le faaaogaina o le tatou tauafiafi ma le lope, ia e mafuta mai ai. A, ia e le gata i lea, o si o aunty ia Tofu Tuiloma Bridget, ia o lo o faapena ona mafuta mai i lenei afiafi, ia ma si ou tuafafine ia Queen Kalameni Hunt, ia lea e mafuta mai Kalaisitete, Niu Sila. Ia, a le gata i lea faamalo atu foi ia Televise Sua lea fai mai manatua foi le isi au kama sa matou vasega fai loa le suega a le Form 2 po o le Year 8 pei ona i ai i na vaitaimi o le English sau pepa fesili tusi sau tusi e te faafetai ai i lou tausoga o Maria o lo o i Niu Sila mo lau ato aoga ma au mea aoga na aumai ai. Uma lelei le pese a le la oso mai i le ma tusi e le tamaloa i lana pepa tali. Maria foi maia, sau loa Maria, Maria sau laia ua i ai lou faamoemoe e le toe oo lava lou lima ia oe Maria. A Talitiga Tafili, manaia le polokalame, malo lava from Sydney, Australia. Johnny Finau, malo le galulue i le lua vaa seelua. Manuia le weekend alofaaga ia avatu i inei i Niu Sila. Le gata foi i lea, ia o alofaaga ia o le tautoga ia Siva le malo lava ia oulua, ae avatu ou alofaaga i ou aiga pele i Samatau, Sinamoga, ia aemaise ia le tama ma le tina i Vaitele o lo o faapena ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele le mafuta mai. Malo, malo le onosai, faafetai tele ia i latou uma ia ua faaaogaina le tautua e ala atu i le tauafiafi ma le loa ia e mafuta mai ma momoli alofaaga mo aiga. A, a ou vaai atu i le faamatalaga lea o le, o le a Televise Sua, a, o ou manatua ai loa ia, e sao lelei ia, a, ia e feoloolo la o lea e tusi le pese, a, o le ua Maria, a, a o le isi aliiga, tusi atoa le pese lotu. Maria, Maria, fia alu atu i le lagi. Tusi atoa le pese lotu, a. Ia pei o le tulaga lena i lenei afiafi, ia faamalo atu ia le feagai foi i tiute galuega. E le gata o le aso lenei, a o le vaiaso atoa. A, pei lava ona malie ai foi ia le saunoaga a le uso ia Iulai, matua matautia le vave. A, o matua matautia lava le vave o le alu o le vaiaso. Ia, e pei o le tulaga lena ua i ai tatou, ia e onosai ia, ua pau lava o le gasologa o aso o lo o tatou, o lo o tatou i ai i lenei lalolagi. A. O le isi lava tulaga taua foi lele i le tulaga e pei foi ona talatalanoa ai, e moni lava e faatalatalafoga foi lele ia le tulaga lea o le o le ola aoaoina, ia e ese ma le taua, a, aemaise lava foi ia le fanau aoga. Ia aua e talitonu ia le manatu ma le faamoemoe o nisi o fanau aoga lea na amata i le vaiaso lenei a latou suega, vaiaso fou lea e amata ai suega a le Kolisi Maualuluga i le Vasega 9 ma le Vasega 10, amata atu i le Aso Gafua seia paia le itu le Aso Faraile. O lona uiga, taua o le ola aoaoina ia ma le o le tatou lumanai lea aemaise lava foi le fanau, o le tuualalo a le tatou polokalame o le tauafiafi ma le loa pei o le faaaoga le avanoa. Pei lava ona e saunoa soo foi lau Susuga Visesi, o le avanoa o le mea mauagata. Ua e manatua fai mai ia faamatalaga a tagata atamamai, ia o le avanoa e poo tua le upu. Se i tulou vaeane le faafofoga mai. Once e pasi loa, tele toe maua. Ae ua e i ai lau tama na foi lele na e alu lava i le aoga e tafao ai. Oo loa i le taimi ua aumai ai le pepa suega, tilotilo tilotilo le alii lea i le pepa suega, e iu lava ina tagi. Tagi lava le alii lea pau ma le loimata o le tamaloa i luga o le a foi, o le pepa suega nofo loa ma le alii lio, ae tusi ai le loimata i autafa. Tau atu ai le faiaoga, o lea na tagi i luga o le pepa suega. Ia ua avatu loa la ua saofai le faiaoga foi lea ua amata ona togi. Vaai atu, ae oo atu i le pepa suega a le alii lea o Toma, vaai atu faiaoga, leai ma blank atoa foi lele ia tali e leai ma se mea na talia. Ia, ae vaai atu, sole na o lenei lava lio, ae tusi ai le loimata i autafa. Ia, a ua afu lava la si faiaoga aua po o le e 35 le vasega, ae po o le pepa lona 34 lea lea ua oo i ai lana, a ua afu a. Ia na ona tago atu lava le faiaoga foi lele i le mataua o lona afu faaasiga foi lele i luga, tago loa liko ae tusi ai, afu. E tau atu ai, ia na ona oo lava lea i le faaiuga o le suega so o le ua foi lea ua amata ua fai le laugatogi, ia ua tufa atu i la ua le faaiuga o le tausaga, tufa loa pepa suega, a manatua lava pei o le tulaga masani foi. Vaai atu lau tama lea, sole, leai ma se comments foi lea a le faiaoga, a lea na o le lio foi lava o le mea lea na susu i lona afu, ae tusi ai le afu, na ona oo atu lava fai atu loa ma le faiaoga. Ia, a faapea o lea na e tagi ona ua e le iloa se tali o lau pepa suega, faapena uma. O lou afu na i ai, o le sisiga o lou afu i aso uma, ae leai ma se mea o e ke. Pei ona, ia, e pei foi ona malie ua lave tala foi ia o saunoa ia le uso Iulai, a, malie ia o le, o le tulaga lea, a, ae o lo o i ai le aoaoga tele mo i tatou uma, a. Ne iloa la po o le alii la na o Toma, a, le, lea na ou ave ai i lau polokalame i le taeao, a, fai atu le faiaoga, tafao, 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 tausaga atoa. La o suega ae fai atu faiaoga, ia, o ai se isi o i ai se mataupu o faaletonu ai, a. Ae fai mai tala a le alii lea, mataupu uma lava teacher, mai le Igilisi e tau i le Maths, matuai lelei lava. A, tago loa ma le faiaoga, mai ia lea la o le a tuufaatasi le Igilisi ma le Maths, ae sau la Toma e faitau, a, tusi loa ma le 1 i le 10. Fai, faitau mai la Toma, ae faitau mai i le faa-Igilisi, a, faa-Peretania. A, e faitau atu malo Toma, 9, 10! A, ma le faiaoga, a, ok. Tago loa ma le faiaoga, tusi le 11, tau i le 20, a. Faitau mai la ia Toma, ae faa-Igilisi. O Toma la, e gapa i le number 10. Gapa i le number 10, malamalama o Toma. Ia ma le 11, 19, gapa i le 19. Lea la ua faitau koe, 18, 19, tau loa le 20. Le iloa loa tau 20. Ku, ku, ua kei le faiaoga. Le a le numera lena? Ua kei se faiaoga fai mai malo. 19, 10, 10. E tapo loa ma 10 a le toeaina. Koe faapea le faiaoga, sole, e ia, o lea e fia malie le alii lea. Koe faaopoopo foi le faiaoga, 21 agai i le 30. Sole, oo atu foi, 10, 10, 1, 10, 10, 2, 10, 10, 3, oo atu loa i le 29, 10, 10, 9, poloka foi i ina le toeaina. O le a le 30? Fai mai le malo, 10, 10, 9, 10, 10, 10. E moni lava foi a faaataata lafoga, ia, ae o le tulaga taua ma le feau e momoli atu i le, aemaise lava foi ia nai a tatou fanau aoga, o le taua o le avanoa lea e maua. Sao lelei. Aua e te fiu e te toe tausigi foi lea ma tau apa e maua se ta avanoa e te toe aoga ai, once e pasi ai ma uma loa foi le taimi, ia e te le toe maua se avanoa e te aoga ai. Ia te ua maua ai le pepa suega po o le, oi le ups, alu atu lau tama lea i le fale, oi le, ua tusi ai foi lele i luga i le, tele lava o aso e alu atu lava ia le, ia le alii lea ma ana api e tusi ai lava le upu foi lele see me, see me. Oo loa i le faaiuga o le tausaga, sole, sau ia le toeaina e avatu le lipoti, sole, ae vaai atu foi, la e tusi ai, tusa i le comments a le faiaoga, sau, o le see me, e tatau ona alu atu e vaai, omai loa i le fale o tegia loa e le toeaina lona fale. A o le leaga ai ea lou tulaga o le mea vaai ai, o le mea lea na o lou alu atu na o le seeme, seeme, seeme. E pei o le tulaga foi lele, e moni lava foi e faaataata lafoga ma pei e malie, ae e taua tele le mea o le ola aoaoina. O le ola aoaoina. Sao lelei. Ia, ae aua foi ne i avea lo tatou atamai i le fanau, auala e galo ai ia i tatou ia le tausiga a matua. Sao lelei. Pei lava foi o upu a le poto o Solomona, ia tatou faia mea uma ma le poto, a ia leoleo i le faautauta. Ia faia, ia i ai ma le faautauta. Aua once a e poto ae leai sou faautauta, e le aoga. Ae tatau lava foi ona e atamai, ia ae leoleoina e le faautauta. Mafuaaga na, tele lava foi o tagata atamamai ua latou faualuga i lo latou poto ma la latou atamai, ia ae galo ai foi ia le ma leai se faautauta, ia ona te i lava lea pei ua e tago foi lele overrule ou matua, ae galo ia oe o lou manuia lailima o ou matua. Sao lelei. E valea lava foi ma vaivai nai matua, ia o le vaivai lena o matua, mafua ai ona e oo i na tulaga maualuga ua i ai le ola aoaoina, ia ma maua ai foi ou faailoga. Ia, o lea ou te tau puea atu lou faaaogaina o le upu lea o le once. Ua manatua nai taimi o aoga i o i si matou kolisi i Avele. E i ai la le isi alii na e moi lava e vaivai ae le taumafai lava si tama. Taumafai lava si tama i le aoga. Lea la na fai atu ma le faiaoga, faaaoga mai ni upu Igilisi, a tou tautala, o lea la e malaga atu le aoga mai Niu Sila. Ia, faaaoga la ni upu palagi, a lavea mai ni upu palagi ma ke iloa faiga lau tama lea, a ona alu loa loa, pei la le pei ona ou fai atu taua foi le upu lea o le once, so once la e, therefore, all is good, and God is good. Ua ke i si faiaoga, matua la, o le, o le, o le, o le au aoga lea na malaga mai Niu Sila, o le aoga, it's a Christian school, ia mai foi e faasoa mai foi lo latou malamalama, ia i le Afioga Paia le Atua, lea la e tali atu foi ma le alii lea, ai sorry, le amataga la, Our Father who art in heaven. Faaaoga loa le toeaina le tatalo faapalagi, ia alu loa lea. So once la, therefore, all is good. And God is good. Pei o le tulaga lena, a. E pei ona saunoa foi le uso ia Iulai, e taua le aoaoga. Pei foi o lo o faapena ona faamalosia mai foi e le gata o le le Afioga i le Minisita o Aoga, ma nisi foi o taitai o si o tatou atunuu ia e faamalosia po o le a le tulaga po o le a le matua o lo o i ai. Ia, o lo o maua le avanoa e aoga ai. Maua le avanoa e aoga ai. Ae pau lava i te i ua misi le toe, aua e pei o le manaia lea o le sikepu, sau sikepu lava. A ua i ai le isi tagata i le taimi lenei e toe aoga, ua le tutusa, ua le tutusa ia le le gata o le mafaufau, ia a o le malosi foi o le tino. E pei o tulaga ia, ia e faataua, a faapea ua maua le taimi, ia fanau, ia ma i latou uma alo o le atunuu o lo o faapena ona i totonu o potu aoga, faaaoga tatau le taimi. Ia. Faatalofa ma faamalo ia Madeline Nansen Fong, ia o le afioga lea o le Tamaitai Pule, ia o le vaega le Tauval Venue Sky Villas, ia i ina i Tiapapata, ia lea foi ua join mai le tatou live le gata i lea o Sui Tupe Robert, malo le soifua i lau susuga Molioo, o lea e faatali atu pe te toe live mai i le taumeasina, manuia le lua aso. Ia le gata i lea o Queen Kalameli Hunt, le triple lao mai. E fai mai ia le tala a le isi toeaina na ua double billing le Tofu Tuiloma Bridget, manuia le program lenei aso, malo le soifua manuia i lua susuga, ia manuia tele le weekend, alofa atu, bless bless, faafetai tele, ia aemaise ia ta Talitiga Tilifi, manaia le polokalame bro, manuia le aso from Sydney. Ia le gata foi lea o Johnny Finau, malo le galulue le lua va seelua, manuia le weekend, alofaaga ia e mai o i Niu Sila. Ia faafetai tele ia le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, e le gata ia latou o lea e fiafia mai mo le tatou live i luga o le tatou Facebook page, aemaise ia le tatou YouTube channel, ia o luga o le tatou website, tauala i le tatou link, ia ma le tatou Simple Radio app. Faafetai lava ia le taliaina pea o lenei tautua ma lenei auaunaga, ia e faapena ona taitoluina oe i lou maota ma lou laoa, ia aemaise ia o le faafiafiaina o lou finagalo ia i lea aso ma lea aso. Nai o tatou aiga foi, tau aiga o lo o faapena ona maimoa mai ia i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ia faapena foi ona i ai ia le filemu o le Atua, ia aemaise faafetai tele ia le taliaina pea o le tautua ma le auaunaga ia i so o se taimi o le aso. I o nei afiafi, a, pei e alu lava lou mafaufau i tiute ma ma faiva eseese, taleni foi ua faamanuiaina ai si o tatou atunuu, a, pei la o le faataitaiga o le kamuta, a, ae manatua la, ia o le toatele foi o latou o lo o faapena ona feagai ma tiute galuega, a, ia aemaise lava le itupa lea tatou, a, e alu lava e faigaluega, ae mafaufau lava i lana hanipani, a, e alu lava e faigaluega ae mafaufau lava i lana hanipani. Ia, aua e pei la o le tulaga foi lea, a, e i ai le isi, le isi kamuta o la e, o la e alu e, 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 e fau le fale, a, po o se galuega foi. A o lona mafaufau la, tusa o lea e tilotilo i lana meafaigaluega, a, a lea e mafaufau i lana hanipani, a, pei la foi lea e i ai sau, sou mafaufau ou faapea, sole, ia po o faapea, a, o oe o lau samala, a, ia ua laga faapena, a, o oe o lau samala, a, o le fao ou te faatusa i lenei olaga, a, ua uma lelei ma leaga, ou te taina lava i le samala, aua o oe lava o lou ufi fatafata. Ia, e ese foi la manatunatuga o i latou o lo o faapena ona feagai ma, ma kuka o le afiafi. E le iloa po o le a se mea, ua ka le mea a le isi, a le isi foi tatou uso, a, se isi tatou uso o faamuli mai foi faapea, Honey bunny, o oe o lau manamea. Ou te faatusa oe i lau falai la potopoto uʻa mea. Pe tulaga ia, a, ia i lenei afiafi, i feagai foi o tatou atunuu, i faiva eseese, a, aua e eseese lava mea tatou te mafaufau i ai. Ae o lou iloa i ai, e le iloa po o lou faapena mafaufauga o i latou uma o lo o faapena ona feagai foi ma tiute ma galuega i lenei afiafi, a. Ia lea e, o lea foi ua toe tuuina mai foi ia, ia se faasoa foi a le susuga ia Televisua, a. E i ai le isi au tama na e lelei lava lana lakapi, o le fou lava lona tulaga sa taalo ai i le au a le latou nuu. Oo loa ina maua le avanoa o le tamaloa i le Samoa A, sau loa le tamaloa i Apia i koleniga a le Samoa A, oo le weekend, alu le tamaloa i Savaii e aso sa i le latou aiga. Fesili atu loa lona tama, O le a le tulaga ga ua taalo ai? Tali le tama, O lea ou te prop oso mai loa ma le toeaina. Soli! Mea ga e iloa ai le ese ese o faiaoga. Vaai le Leva na e pou le tatou au. A nga e laku i Apia e sui lou tulaga i le bra. E malo tali se sua. Leva na pou ai sau bra. Wa e manumalo foi le afiafi ia, ia pei lava o le lafali lea na ou faamatalaina foi. Ah, mea le fasi atu e le auali ua unfair ke le faiga o le taaloga. Ah, lea la ua omai nei alii malu o le Malo puipui le lafali ave atu la e valo mai luga o le lafali. Ou te le iloa po o le a mea alai na outou feitai fua leaga unfair le faiga o le taaloga. Pei o le tulaga lena, ah, tulaga la i lenei afiafi. Ah, ia, le mamalu o le atunuu, ia onosai ia, ah, onosai ia. Ua pau foi lava o mea ua oo i ai le tatou olaga i lenei taimi. Ah. Ia, ia le manatu o lea ua ta talanoa foi. Ah, manatua le tatou atunuu ia o le faaiuga o le vaiaso lenei lea ua toe tatala ai ia taaloga lakapi o le Super Lakapi, ah, po o le Super Rugby ia, i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia, a o le mea malie, e leai se aumatamata. Ah, taaloga ia e faataunuuina i totonu o Niu Sila. Ia, o manatua ai loa ia, o lena ua toe ka'u mai o lea ua, a, moumauaina foi o le, o lea ua la toe amata ia taaloga ia o le Super Lakapi. Manatua ai loa ia le taaloga foi lea o le Manu Samoa ma le au, a, se tasi o kalapu i totonu o Niu Sila i le isi foi ana malaga taamilo, a, lea la matou te tumu ai i luma o le TV. A, o le faiga la o se kalamu, a, a o le toeaina la lea e ona ia le TV, le matamata o le matamata pisa ia, a. E aga aga ili a le failalo fali ia fai atu, a, ready, a, charge, a, engage, a, lea ua tui se kalamu, a, tui a se kalamu pau i lalo, ia toe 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 faatulaga se kalamu, ia faalogo atu foi le toeaina, o upu lava ia a le a le laufali lea e sau i luga o le, a, ready, charge, engage, a, se le gagana toe pau ai lalo se kalamu se le ae a foi, ae fai mai, ae maoga mai ma le tala a le toeaina la, soli. Ia vai e le aualii la, a le Manu Samoa, vai e fai atu lava le laufali sole nonofo i lalo alii a la e. O la e fiu lava le laufali e fai atu e nonofo i lalo sole a la e fai ia. Ua mo le tulaga foi lele o le, a, e mafua uma ia vaega ia. Ia o le tulaga foi lele, ia o le vaivai lava foi o le aoaoina. Ia O le, o le faatamala, a, lea fai mai le isi toeaina, se o le faatamala vau. O le faatamala vau, a, ae pei o tulaga uma ia e tatau ona tatou nofo silafia, a, ia e ao lava ina puepue muamua, a, o le isi e, o le isi e fiafia tele na ona sau lava le tala, alu atu, a, sau le tala, alu atu. Ae e tatau lava ona mafaufau muamua po o sao, a, i te i ua alu atu se tala a le ita ai se isi, a, ia pe alu atu foi se tala e tiga ai se isi, a, ae pei o le tulaga lena, ia, onosai ia, ia ae pei e tusa la ma le matamataga a le isi toeaina na, a, lea la e alu lava le TV, alu lava le matamataga o le TV, tusa la lea la ua oo loa i le taitoafitu, talo taitoafitu, a, lea la e matamata lava le toeaina i le TV, sole faalogo atu ai matua oi, a, e leoleo aese lava le TV a le toeaina lea, a, ua, ua, a, ua, sole, le i leva sole faalogo ua pe le cash power a le toeaina, a, laalaa mai loa i le matua fale, lea la, ua alii toeaina, o fea e te tau agai ai? Mai sole, fia iloa po o fea na oo i ai le polo lea na aa e le tama lea i le po. Ua pe le cash power a le toeaina, a, o lea la e fetaui le pe le cash power a le toeaina, ae aa loa ma le sala mulimuli lea na tatou manumalo ai i o i Wellington, a, lea avega lea lololui, a, lea la tusa o le a oo lava le polo ae pe ma le cash power a le toeaina, ke i laalaa mai le mago fai mai, sau se tilotilo po o fea na oo i ai le polo le sa. O le tulaga lena, a, ia i lenei afiafi, ia e toe faamalo atu i tatou aiga, ia o paaga uma, ia ma uo o le tatou polokalame, lea la ua faapena ona mafuta mai ia i lenei afiafi, ia faatalofa atu, faamalo atu ia i latou uma sa feagai ma tiute ma galuega, ia o tatou aiga ma tuatausi ia i latou uma o lo o faiva, o lo o fai faiva o le tapuai, ia e faamalo atu lau polokalame i lenei afiafi. Se taimi o i luma ona e faafofoga lea ia i tatou tala mai Samoa, i mea o lo o tutupu, ia mo le nofo silafia foi ma le logologo puialii foi o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia i tulaga uma o lo o i ai Samoa, aua foi ni news o lo o, ni tala o lo o laualuga foi i Samoa i lenei vaitaimi. A Iulai. Ia, e momoli le faamalo ma le faatalofa ia Marie Alosio, faatalofa atu i le lua vaa seelua, malo le tautua atunuu. Ia, ua Ia, fai mai, le fai mai foi Maria Alosio, masalo ai ua gaga e Mr. Gago le polo. Tau Mapufiso, malo uso galue seki o lua e va atu i nei Niu Sila. Ia le gata foi la i lea, ena galua, malo faafiafia tele tele lua taleni. Ia, aemaise, ia, e le faagaloina foi ona toe faatalofa ma faamalo atu i nai tatou pisinisi ma kamupani, ia, mai lava i le vaega le Taumeasina Island Resort i le pulega ma le aufaigaluega, ia faasolo ifo ai i ina i le Samoana Rental, ia, i le pulega foi ma le aufaigaluega, ia, o le vaega le Motoga Complex, ia, ma le pulega ma le aufaigaluega faasolo atu ai, ia, i le afioga a Masoe faapea foi le susuga a Vaovasa, le pulega ma le aufaigaluega le vaega le Aqua Group, faafetai tele, ia, le lagolagosua, ia, ma le vaega le Mauga Folau, ia, o le faletua ia Lucia, ia, ma le Cafe La Torano Restaurant and Mini Mart i ina i Tuanaimato, ia, ma le tele ma le anoanoai, ia, o vaega o lo o faapena foi ona tuu mai le tauau ma lagolagosua, ia, nai tatou polokalame faagasolosolo lea aso ma lea aso, le mafai lava ona faagaloina, ia, le momoli atu o le faatalofa ma le faamalo, ia, aemaise, ia, ke ua taunuu ia maua nisi o faailoga o le taimi o aso e gata ai e i ai e le faafetai, faafetai atu ai, ia, e faaaogaina ai foi le leo faatauvaa o latou auauna, ia, mai le afioga i le Alii Pule, le Pulega ma le aufaigaluega, ia, ona o le lagolagosua ma le soosootaua pea ma le tautua ma le auaunaga le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ia, e faapena ona tuuina atu ia le faauuina o polokalame faagasolosolo, ia, ua faapena foi ona le tautua ma le auaunaga lenei, ia, ua oo atu le malosi o le faasalalauga, ia, i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, sao lelei ia Iulai, ia o lea e o lo o faapena ona i nisi o tatou aiga ma uo, ia o tagatanuu foi o si o tatou atunuu, o lo o maimoa mai i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Loa Pei, ia i luga o le tatou YouTube channel o lo o i ai ia le uso ia Sia T Toilolo o lo o faapena ona tuuina mai foi ia le faamanuiaga. Malo uso le tautua atunuu, manuia, faamanuia le Atua i le polokalame, i o Vaele Viliamu Leului, manaia le faasoa i so o se itu, fai mai se lua poka malie, mafuta atu ai i inei Brisbane, Australia. Ia o lo o faapena ona mafuta mai ia i Ausetalia, ia le uso foi, ia po o le susuga ia Sia T Toilolo. Ia e faatalofa atu ai, ui o le isi tulaga ua pau ia te au, ia o nei, ia sa faapena ona ou malaga atu ai foi i le falemai. Ia e toe faa e faamalo atu, o le viiga foi i le Atua i latou uma lava o tina sa faapena ona fanauina pepe fou i lenei aso. Pei o le tulaga lea, ia e tasi faaamuia ita ita ia, ia ma faamalo foi i le onosai. Ia pei o lo o i ai alofaaga o lo o molimoli mai foi i si o matou aiga i Christchurch Niu Sila, aemaise o Aunty Vaelagi, Meli EJ Molioo Faumui, mai malo i lua susuga le galulue, momoli atu alofaaga i le afafine ia Akenese Molioo, ia viia le Alii ua mafai ona tuueseseina oe ma le oloa taua. Faafetai i le Alii. Manuia le weekend lua susuga, love Kalmeli, EJ, o Nono Tauese, ia and Nifo from Christchurch. God bless. Ia ma love loe fa. Ia pei o le tulaga lena pei ona taua. Ia e faafiafiaina ai foi ia i tatou uma. Maua ni agaga e faapena ona foaina foi e le Atua e le gata i totonu i aiga, ia a o si o tatou atunuu, faatuputupulaia ai pea ia le tulaga foi o le numera, aua o le tulaga lea ua tatou mautinoa nei, ia e toatele atu ia tagatanuu o si o tatou atunuu o lo o aumau i Niu Sila ma Ausetalia, ia nai lo Samoa nei. Pei o le tulaga lena. Televise Sua faamolemole le lua polokalame fia faalogologo atu i le pese a Mister Gago. Se tasi o afiafi na ou alu ai i lau taavale afi se i faauma ai galuega o le taeao ma momoli atu ai ou alofaaga ia i aiga uma uma ia ma tatou paaga na e fia momoli ai alofaaga ia o le susuga Televise Sua ia i le i latou o lo o faapena ona mafuta mai ia i le fatuga lena ia mai le susuga Mister Gago ia po o le afioga i le Alii Pule o le Tautua ma le Auaunaga a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave ia le fatuga ia ua faaigoaina ia o le afiafi na alu ai le taavale afi ia po o le fatuga foi lea i lona igoa o lo o faapena ona lauiloa ai foi i lena vaitau o le se avanoa e tasi. Avanoa e tasi. Ia Maria Alosio, au lelei le lau faasolo Visesio, ia ua maua sau pepe Iulai o fea lau oe faasolo pei o Visesio. Ia ua te popole Marie, ia ona o lea ua fai lau foi isi tuai laitiiti mai le tatou polokalame, mafuaaga na o le sau ai lava, ia o lea lava e le i suia le ofu aoga se i tulou vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia ae sau se taimi ona e vaavaai mai foi lea, ia ua tafai se ua faagoi ia Visesio pe leai se isi saga faasolo manaia o i ai. Ia se i mapea atu ai se isi afiafi. Marie, ae aua e te popole, ia o le tulaga lena e pei ona i ai. Ae ou te talitonu alii ia lau susuga Visesio, ae se i sina musika puupuu lea, ia ma nisi o faasalalauga faapisinisi mai tatou kamupani pisinisi, a toe taliu mai, ia ona faafofoga lea o le tatou atunuu, ia i le se otootoga o tatou tala mai Samoa, ia mea o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu, ia aua foi ia nonofo silafia o nai tatou uo ma paaga, ia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona nopiai i itu e fia o lenei kelope. Whakamaualalo ia te oe O utulivae ua alanga faamolemole I ni masei saufauina ua ave alea mamaila Ia pau mai o uleanga ia ita O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whakamaualalo Tusa pe o tele magalo Honey o ua so totoe Ia whai au mo oe E o te ai i le efuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa O te talia i lou agaga E fai au mau auauna O se pologa mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia E o te ai i le efuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa O te talia i lou agaga E fai au mau auauna O se pologa mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whakamaualalo Tusa pe o tele magalo. toe ia fai au mo oe. Sauni mai, yeah. Le si vala fai, take care. Fa'atamali'i, maua le fiafia ma le olioli. Siva ma mafaufau po o vela sausaka, ai aua le fai a le mea faatoa ai ai ma le papa. TikTok le ai lava se leaga, faamalosi tino ai mama ma papa. Fai le maumaga lafu povi mapuaa, kaatia le feoai masoli o le alala utupulaga. Faamanaia lau saasaa. Fai le maumaga lafu povi mapuaa, kaatia le feoai masoli o le alala utupulaga. Faamanaia lau saasaa. Seki mai le TikTok. Seki mai le TikTok. Sole suga, yeah. No sina tatalo tu'u i o talane, teine siva fa'atausala, tama siva fa'amanaia. O tatou o le fiafia lava, ae le mana'o mai le TikTok leaga, le lalolagi o lo'o matamata, si ou ai ma fa'anai sau faiga. Fai le maumaga lafu povi mapuaa, kaatia le feoai masoli o le alala utupulaga. Faamanaia lau saasaa. Fai le maumaga lafu povi mapuaa, kaatia le feoai masoli o le alala utupulaga. Faamanaia lau saasaa. Seki mai le TikTok. Seki mai le TikTok. Seki mai le TikTok. Se tasi o afiafi na ou alu ai lau taavale afi. Tatagi le telefoni o utago loa o le atali. Le telefoni ua pa'u i lalo o ufiu loa la e au tago. Ova tele lo'u ona a o le taavale ua le alu sa'o. O ka oka e se loli lenei ua mafetaui. Ave a'u i le falemai taufau le ola ma le oti. Si a'u fanau a fetagisi si o'u to'alua loi mataua maligi. Lo'u aiga fai o le tonu o lo'u oti mo e sauniuni. tapele le masini Ona ua fai o si umi O te le o toe te i Lo'u aiga ua umani Fa'amolemole toe fa'atali Fa'alogo se leo itiiti O lou avanoa lea e tasi Iesu fa'afetai Ua e lavea'i mai Ua e toe aumai Se avanoa ou te ola ai Iesu fa'afetai Ua e lavea'i mai Ua e toe aumai Se avanoa ou te ola ai. O te palo mafaufau I upu a le faifeau Ta'u mai le alofa o Iesu Ae ou ata ma ou aamu Lenei ua ou lagona Le moni o lona alofa Ua pupula ai ou mata Ua ou toe nofo ai i luga Lenei ua olo nei O Iesu e lelei Lenei ua ou fiafia Ua ou le toe inupia Ua tu'u le marijuana Tu'u fo'i ma le ta'a Ave ta'a ma le ona Ua ou iloa le leaga Iesu fa'afetai Ua e lavea'i mai Ua e toe aumai Se avanoa ou te ola ai Iesu fa'afetai Ua e lavea'i mai Ua e toe aumai Se avanoa ou te ola ai. E lua ni vaega tāua e mafai ai ona tatou taofia ai le pipisi o siama o faama'i e feavea'i ai le ea. Muamua, o le tūmamā i o tatou tino e taofia ai le pipisi atu o le siama i nisi tagata e pei o le pupuni o le gutu ma le isu i se solosolo mamā po o se pepa solo pe a tale pe mafatua fo'i. Lafoa'i vave le solo pepa ua uma ona faaaoga i kalone lapisi. Aua le anu vale i so o se nofoaga. Lua, o le fulu mamā o lima i se fasi moli ma vai mamā mo le 30 i le 40 sekone le umi i taimi e gasese ai taumafa ae le i tausami pe uma foi pe a uma ona fai ni galuega palapalā pe a feagai ai ma le tausiga o tagata mama'i pe a uma foi ona faaaoga le fale le tāua. E mafai ona faaaoga vailaau fulu ai lima o lo o faatauina atu i le faleoloa. E tāua tele le faatāua o vaega nei mo le taofia o le pipisi atu o siama i nisi tagata. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai so o se falemai o lata ane pe vili le 21212. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to Digicel Mobile Money. Transact safely from your home with mTala. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. see your transaction history, and even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone mTALA. Hello? Dad, mai lou kupe ngau la fak lou ke ngā kupe ngai ngā National Bank of Samoa. E uma ngā kalonga siaki la ia. Ia, vili mai pea mo le kupe. E ua lelei sang, faafetai tele lava. Ia fai e loa e ka oi ka fai kumu le ngai fai kupe. E leai se mea la ka oi fua le falekupe. Oi ai a. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agai le Digicel Mobile Money ma talaina ai i se masini tala tupe po o se lala la tane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Tatou atunuu ia i nisi foi o musika sui fifiloi i luga o le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave ia aemaise ia o faasalalauga faapisinisi ia mai pisinisi ma kamupani o lo o faapena ona agalelei mai foi ma galulue faatasi ia ma le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave ia aua ia le tuuina atu pea ma le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu ia i so o se taimi o le aso. Ia, tatou taufai faamalo i lenei aso, ia, pei lava ona saunoa le uso ia Iulai, o le viiga lava ia e faafetai i le Atua. Ua maea lenei aso, a o lenei foi vaiaso i tiute ma galuega sa feagai ai, ia, faafetai i le Atua. Tele o i tatou ua faapena ona malolo i galuega ia i lenei vaiaso, seivagana ia kamupani, ia kamupani ma ofisa foi tutoatasi, ia o le a faaauauina mo le aso a taeao. A o Matagaluega ia a le Malo, ese mai falemai ma le Matagaluega o Leoleo, ia ma nisi o Matagaluega laiti a le Malo o lo o faapena ona galulue foi i nisi o poloketi. Ia, a o le o le tele lava ia po o le pasene lava ia tele o Matagaluega a le Malo, ua malolo i lenei vaiaso. Pei o le tulaga lea ia faafiafiaina foi ia o tatou aiga, ia ua maua foi se mafutaga. Aua ua uma lenei vaiaso, ia o le faigaluega, faigaluega, sao e le isi se toeaina leoleo ia matou, aua tou te faavaivai, se o tatou ia, o le faigaluega, faigaluega, faigaluega. O le tulaga lena, o le faamalosi ai i tatou galuega. Pei lava ona taua foi i le taeao, a o tatou tautua, o tatou galulue ma le faamaoni, e faamaoni foi le sau a le cash. Pei o le tala a le Saiga, lea ko mumu atu le Samoa, why you little my pay? Mai tala a le Saiga, I little your pay because you little your work. O le tulaga lena, ia e tatau lava ia ona tatou galulue, ia punouai aua se manuia e le gata o oe taitoatasi, o tatou taitoatasi, ia a o le manuia o tatou aiga. Sao lelei lava. A o le isi lava tulaga taua lava foi lena, ai aua pe le iloa mai o lou pule i lou fale faigaluega, ia ae aua ne i galo ia i tatou, ua uma mea tatou te faia, ia o lo o silasila fofoga o Ieova. A, o lona uiga, pei lava upu masani e le tau faailo foi la lea tulaga mai ia upu, o le faamaoni le mea laitiiti e tofia ai oe e pule i mea tele. A, ia aua ne i avea ia le tulaga foi lele o lou malosi lena i ai ia ma le tulaga foi lele e te mafaufau, e le taitai lava iloa mai fua e lau pule, a, e le iloa mai e se isi. A na e kamikami lava lea o oe, ia ae oo ifo i le faaiuga o le vaiaso foi lele, ia ae e complain i lou, i lou totogi. A, lea la e fai mai ai ia le tala a le Saiga. Pau lea au fiu au totogi oe tele kupe ae kasi oe kama leva ka na ka fa ka fa ka fa ae manao oe totogi au oe i kupe a. Ia lea fai mai ia I'm little your pay a because you little your work. A, lona uiga, laitiiti lou totogi, ia e laitiiti foi lau galuega a, o le fua e te lulu, o le fua foi lena e te selesele a, toe momoli atu ai le faamalo ia i latou ia sa faapena foi ona fitaituga i lenei foi vaiaso, ia e le gata o totonu o falefaigaluega, ia aemaise ia e le mafai lava foi ona faagaloina ia nai o tatou tama ma tina matutua faia le faiva o feepo, ia ma i latou foi ia o lo o faia le fatu aiga tausi, e le gata o le gagauina o le vao, faatamasoaliiga i le tai, ia momoli atu le faamalo ia te outou, malo le onosai ma le tauatai i tiute ma faiva o lenei foi vaiaso, tatou faafetai i le Atua, ia o lea ua ae ma le manuia foi le tatou folauga e ui lava foi toe o taeao le aso faaiu o tiute ma faiva ona tatou aulia lea o le Sapati, ia ae o le faaiuga o lenei vaiaso i lona aso Faraile, ia fai mai se tasi o tagata kerisiano tusitala atamai, e le mafai lava ona ou faagaloina ia le lumanai. Ou te le popole i le lumanai, seivagana ua ou faagaloina ia le taimi tuanai na taitai mai ai le Atua. A, lona uiga, ia, ou te le popole taeao, ia aua o lea ua tatou iloa sa taitai mai lava le Atua, ia i le mai lava ina ua maea foi ia le Sapati o le la vaiaso, sau le Aso Gafua seia paia mai lava lenei afiafi, ia o le viiga e foi i le Atua. Malie le saunoaga a le uso ia Iulai, aua o tulaga uma ia faapea, a ua manatua ai loa ia se tasi foi o alii faigaluega i le se tasi o falefaigaluega, a o lea lava la e faifai, a faifai lapiki lava le alii lea, faifai lapiki. Ia, lea foi la e faifai lapiki, tusa e fou atu si tama lea, a lea ua tele le aufai lapiki. Ia ma mulimuli atu ai lava ma le alii lea le aufai lapiki, a. Maua o le alii lea le alii le pule, a, tuala, o lea la e maua. Ua manao la le alii pule faailoa uma le aufaigaluega, a, o tegia le pule, a. A, mea lea, ua ova le tou fai lapiki, a, ova le tou fai lapiki. Aemaise lava lea ua maua atu taitai lava la le tagata lea e faia nei le amio lea o le, a, leaga e a mea i luga o le stameti la e tagi, a, ua uma faatoesega pau lava le tala a le pule e tuli. Leaga e a mea i luga o si ou uso lea, matua tagi lava mai, malie lau susuga i le alii pule. E le na o au, a o matou uma. Pei o le tulaga lena. Ia aua o lo o tupu, o lo o tupu i falefaigaluega le ia vaega ia. Aga mau lava le toatasi, oi ke fai atu. Pei lava o tala masani foi, malie foi ia i o le Matagaluega a le Ofisa o Leoleo. A le mo le suesuega, pau lava le le agaga e te faalogo ai, pau lava ia maua se toatasi. Aga mau lava le toatasi ia fai mai lou makalagama, ia ua case close. Ua uma le case. Ua uma le case, ua maua. A vaai la mai lena toatasi, ia maua ai loa ituaiga tali na. E le na o au, a o matou uma. O le alii lea o Pili, o Toma, o Simi, o alu loa ma le lisi. A pei o le tulaga lena. Ia, e taua ai lava lo tatou faamaoni, lo tatou onosai foi i tiute ma galuega ua faapena ona tatou, e le gata i le tausiaina o tatou aiga, ia, a o se faamanuiaga foi mo oe. A, lea toatele le au, o lea toatele le au le na o au, a o matou uma. Ia, o lo o faapena ona mafuta mai lenei afiafi. A, malo lava ia te outou uma. Ia, o lo o faapena ona mafuta mai, ia faamalo atu foi lau polokalame i aiga ma uo, ae le gata i lea o paaga masani a le tatou polokalame o le tau afiafi ma le loa pei. A. Ia, sao lelei lau foi, a, pei o le tulaga lena e moi lava foi e faatalatalafoga, ia, ae o le taua o le faamaoni. Ia, ua i ai ia le isi vaega na foi lele e i ai le latou motu, a maua oe o lou a faavalevalea. A, e faafofoga mai. Ia, a lea la e manaia foi ia si tulaga lea. A, faamalulu atu i lau Afioga i le Alii Pule, e le na o au, o matou uma. Ua maua toatele. Alu, alu atu loa le faifeau lavekala, a, ia o saunoa. Atu loa le faifeau, mea lea e tasi, a. Atu loa le faifeau e se tasi o alii ua faauuina le upu. Atu e lauga le upu i gauta i Tafaigata, a. Taimi lea o lo o i ai falepuipui i Tafaigata, a. Lea la e matau mai e le isi alii le, le, o la e tuli ana, ia lana faasalaga, a. Sole, o le isi alii lea, lea sa, a. A lea ua sau lauga mai le upu ia matou. Lea la e lauga mai lava, la e aumai lava le lauga mai le upu, a, e le alii lea faamalosi mo i latou o lo o faapena ona, ona tuli a latou faasalaga, a, ae latou foi o lo o taofia. Ae tu i luga le alii lea e tuli lana faasalaga mai, Fakali! Aua e te pelo alii, a, o oe la ou te iloa foi oe i taimi ia o e ese foi la oe ia taamilosaga ma te lea ua maua matou, a o oe foi le isi tagata lea e tele foi ina e faia le mea lea o le gaoi, a, avatu foi a le fofoga o le atunuu, le gaoi, a lea la ua vaai atu lea e te sau lauga mai ma e faamalosi mai ia matou, a, ia gagaea mai i luga o le uso lea o lo o ave le faamalosi mai. O le tulaga lena e eseese ai faamanuiaga a le tagata, ae malie oe le uso. Pau foi lava ua maua oe, ia lea e le i maua au. Ona sa'i ia, ua maua oe, a lea e le i maua au. Malie ia, ua maua oe, ia a lea e le i maua au. O le tulaga lena i lenei afiafi, ia, Tau mapu fiso e vaatu pea seki o lua uso faafetai tele Maria Alosio o le maua o le maua o le maua a a Santi Brian Amanda Mark Kaisa, lavea atu ai ma oulua. Tala Valley, malo le foe i lua susuga, manuia tele le tautua i lenei foi a itula o le aso. Faafetai tele ia le mafuta mai, le gata ia i latou o lea lava e valaau mai ia ma comment mai luga o le Ia ma le tatou radio app le Loa Bay Samoa Radio Talaave, ia o lo o faapena ona faafofoga mai ai. Momoli atu le faafetai ia te outou, faafetai le talia i le pea o lenei tautua ma lenei auaunaga, ia e faapena ona taitoaluaina oe i ou tiute fai o lea aso ma lea aso. Ia ou te iloa o le a lenei taimi a o le a tatou see atu loa i a tatou tala mai Samoa, ia mo le lologopuili'i pea o lo outou paia ma lo outou mamalu ia i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ae o le a tatou tuu atu loa i le tatou engineer mo a tatou tala mai Samoa i lenei afiafi. Faatalofa atu mai lau faafofoga i Tala mai Samoa ua mafai ona auina atu ona le agalelei mai le Loa Bay Shop and Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua mai luga o le auaunaga i le telefoni o Vodafone Samoa ma le Digicel Samoa nei. E le gata i lea, o le Easy Bank Service e faletupe o le National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei i le taumeasina Island Resorts. Tomoa'i tatou tala o lo o manino lava i totonu o le faamaumauga o le Palemene i le tausaga e 1986, le pasia aloaia ai lea o le Tulafono mo Oloa ma Galuega Faatino le VAGST, a o tulai mai foi le Faigamalo Soofaatasi a o avea ai le Afioga ia Vaai Kolone ma Palemia o Samoa. Ae Sui Palemia ai le sa avea ma Ao Mamalu o le Malo le Afioga ia Tupua Tamasese Efi. Na matuai teena lava e le Afioga ia Tupua le saunoaga a le Alii Palemia o le atunuu, le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faapea, o lana faigamalo lea e ono le Tulafono lea o Lafoga. Peitai e le i faavaivai ai foi le tali mai a le Afioga i le Taitai o le atunuu Tuilaepa e toe tali mai ai le faailoa lea o le mea moni, ina ua ia fofoga faamaumauga o le Palemene o lo o faailoa ai se pepa o tusitusia o le tausaga 1986, aso 20 o Aukuso, lea sa pasia ai lenei Tulafono, a o tulai mai foi le Afioga ia Fasoo-Tauloa Sam Saili ma Minisita o Tupe i lea taimi. I le saunoaga manino a le Afioga i le Taitai o le atunuu Tuilaepa, o lea na tauaoina uma atu faamaumauga ma pepa ua maea sainiaina ma pasia mai tausaga ua mavae i nisi foi o faigamalo. Lea o lo o i ai ma le ata o le Tulafono o le Goods and Services Tax, o le VAGST lea, o le isi ata o le Value Added Good and Service lea e agai i faleaiga, faletalimalo, atoa ai ma fale tifaga i le taimi lea e pei ona faailoa i totonu o le Palemene mai le tausaga e 1986. Po o le a lava la le ituaiga tetee e faailoa ma tuuina mai i luga o auala o fesootaiga, e tumau lava le mea moni ona o lo o i ai pepa o faamaumauga. O le sauaina o tinā ma tamaitai i totonu o le atunuu o se tasi la o vaega taua lava o lo o mamafa lava faasalaga i le Tulafono. E le o se mataupu fou lea mataupu o le sauaina lea o nai fanau tamaitai, o nai tinā foi i totonu o aiga. E lua ituaiga sauaina e pei ona faailoa mai, o le sauaina lea e pei o le lafo lea o tala mamafa ma tala faamatau, e le gata i lea o le sauaina lea i le faaoolima. Faailoa se manatu o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia le Samoa Victim Support le Afioga ia Lina Chan. E le o tuuitiitia lava polokalame o lo o uunaia ai lea tulaga i le taofia lea o le sauaina o tinā ma tamaitai i totonu o le atunuu, ma o lea lava e vaaia, o lea lava o lo o faatuputupulaia lava lea tulaga. I le matau atu ai e talafou o lo o mafuli lava i ugali'i laiti lea tulaga. Faailoa le Peresetene o le Samoa Victim Support, o le tele o nuu ma afioaga i tua sa alu i ai le latou tamaitai ma tinā. O le sauaina o tinā ma tamaitai e le o se mataupu fou, o se tasi lea o mataupu o lo o aisilei itupa o tama ma tamaloloa i le faamasinoga, ma ua tele ai foi nisi ua falepuipui ai ona o le solia o lea Tulafono. O lo o i ai faasalaga ua maea pasiaina e le faamasinoga pe afai ae molia se tasi i ni moliaga o le sauaina o tamaitai ma e le o alo foi le Tulafono. O fiafiaga ma manatu o le mamalu o le atunuu o afifio ma alaala i le afioaga i Tiavea, ona o se malae vaalele lea ua pasia e le Malo o le a faatuina i lea vaega o le atunuu. O le malae vaalele lea o lo o fausiaina nei i Tiavea lea ua faailoa mai i se pepa faamatalaga tusitusia o lea o le a fuafua o le a faamaeaina ma tatala aloaia i le tausaga fou i le masina o Fepuari. O lo o faagasolo pea lava galuega i Tiavea e tusa ai ma le faamoemoe i lea vaega o le atunuu. O le malae vaalele lenei, o le a tautuaina ai le atunuu ma tagata femalagaai e faaopoopo i malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. I se asiasiga a le Komiti o le Atinaega o le Kapeneta, le CTC, i le malae vaalele i Tiavea, na faailoa mai ai e le Ofisa Sili o Pulega o Malae Vaalele le Afioga ia Silimanai Weta Junior Solomona e faapea, o lo o faagasolo pea galuega o lenei poloketi a le Malo. O le tanumia ma le faamaeaina o le auala vaalele, le One Way lea e tusa o le afa o le umi o le auala vaalele i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Saunoa le Afioga i le Ofisa Sili e gafatia lava e vaalele o lenei itulagi ona tu laueleele i Tiavea, pe a fua atu ai le lautele o le fanua atoa ai ma galuega o lo o faatino nei i Tiavea. O lo o fausia foi le Ofisa o le Tinei Mu aua le tautuaina o le malae vaalele e tali atu ai galuega tutupu faafuasei. O le tausaga 2018 i le masina o Novema lea sa amatalia ai lenei galuega, ma o lo o faagasolo pea i le taimi nei le fausia lea o le malae vaalele i lea vaega o le atunuu, i lalo o taiala o atinaega o Samoa 2016, 2017 i le 2019, atoa ai foi ma le 2020 i tuutuuga moomia e fa. Mo le siitia ai o le atinaega o auaunaga tau tagata tafafao maimoa mai fafo, atoa ai lea ma faamaumauga, atoa ai lea ma le faamuamua o le faatauaina lea o le faalauteleina o auaunaga i femalagaaiga i le ea. O nisi na o mea o lo o tupu i Samoa nei ua mafai ona tuufaatasia lau tala mai Samoa mo lenei aso, toe faamauina le faafetai ona o le agalelei mai o le Loa Pay eShop ma le Mobile Transfer mo le lafoina mai o top up ma seleni e maua i luga o le auaunaga telefoni o le Vodafone ma le Digicel i Samoa nei. E le gata i lea o le Easy Bank Service a le Faletupe o le National Bank of Samoa ia ma le auaunaga mo e malaga mai i Samoa nei i le taumeasina Island Resort. Life's full of unexpected events and expenses. Now, Digicel Mobile Money provides a simple, secure service to send money to the Pacific. Log on to DigicelMobileMoney.com. With more agents and longer opening hours to shop or get cash, life just got easier with Digicel Mobile Money. Transact safely from your home with mTALA. Recharge. Transfer money to your friends and family. Pay your utility bills. See your transaction history. And even buy EPC prepaid power. Go cashless. Vodafone mTALA. Hello? Dad, mai lou kupenga o lafa lou keuga kupenga i ga National Bank of Samoa. E uma na talanoaga siaki la ia. Ia, vili mai pea mo kupe. E ua lelei son, faafetai tele lava. Ia fai loa e ka o i ka fai ua kumu le inga faletupe. E leai se mea o le a ka o ai fua i le faletupe. Oi ai a. Faaaoga e taua le Easy Bank. Faaaoga nei loa le Easy Bank e feaveai ai au seleni mai lau teugatupe le National Bank agai i le Digicel Mobile Money. Matalaina ai i se masini tala tupe po o se lala la tane a le Digicel i so o se taimi. National Bank of Samoa, we are Samoa. Ia, lena ua faafofoga le tatou atunuu ia i le otootoga foi o tatou tala mai Samoa, ia e pei foi ona fofogaina atu ia e le susuga ia Junior Alesana Manuleleua ia i faaaloaloga a le vaega le Loa Bay eShop Money Transfer, ia faapea foi ia le vaega le Easy Bank po o le ma tautua ma le auaunaga a le vaega le National Bank of Samoa, ia ma le tatou faletalimalo lena po o le only 5 star hotel here in Samoa, Taumeasina Island Resort i ina i Moata'a. Toe faaleo ai le agaga o le faafetai tele i nai tatou pisinisi ma kamupani na i le agalelei mai, ia aemaise foi o le lagolagosua ai, ia ua mafai ai ona auina atu ia tatou tala mai Samoa, ia aua lava foi le logologo puialii o le mamalu tele o le tatou atunuu, ia mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu ia i Samoa nei. Ia, pei e a foi, o le tulaga lena e faafetai ai foi i tatou kamupani. Ia, e faafetai foi i le uso ia Alesana, ia mo le tuuina atu lea o tatou mo le fofogaina foi o tatou tala fou, tala mai Samoa, ia mo le nofo silafia foi o tatou aiga ma uo, ia ma so o se tagatanuu Samoa lava o lo o faapena ona maua mai ia faasalalauga tuusao atu, ia e tauala atu lea i le tatou polokalame o le tauafiafi, ia ma tala mai Samoa. Ou te iloa ana faapea o lea ou te i Australia po o Niu Sila, ou te kulikulia lava le polokalame lenei, ia ou iloa ai mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu, ia ma ni mea foi o lo o tafia iloa, faapea, ia ma ta te nofo fua e pei ua malie foi aga ia muagagana ua masani ai le atunuu, e lele le toloa ae maau i le vai. Faatusa la ia po o fea o le vaega o le lalolagi nei, o oe o le Samoa e te malaga agai i ai, ia e te sau lava lou loto i Samoa. Pei o le tulaga lea, ia e logologopuialii ai foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, o lo o fia maimoa mai foi ia ma fia silasila foi i ni tulaga o lo o i ai ia tulaga uma o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. O le tulaga taua lava foi lena e pei ona i ai, aua e talitonu o le toatele foi o nai tatou uo ma paaga, ia o lo o faapena ona fiafia e maimoa foi i faafofoga ia i tatou tala mai Samoa, ia po o ripoti o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia ona o le tulaga taua. Ae i le tailo i ai ia au ia i sau ea faafofoga alii a Visesio, ia ae pei o le se tasi foi o ripoti matagofie foi i le faalogologo atu ai foi i tatou tala mai Samoa i lenei vaega o le afiafi. O le tulaga foi lea o lo o faapena foi po o le manulauti ia a le vaega o le toomaga mo e puapuagatia, ia pei foi ona saunoa i ai ia le Peresetene ia le Afioga ia Siliniu ia Lina Chan, ia ina ia mafai lava foi ona tuuitiitia ia la lea tulaga pei foi ona agina ai foi ia i le la foi vaiaso po o le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia le lea foi ua amata foi ona toe alu ifo i luga ia le tulaga lea o le sauaina o nai tinā ia i totonu o le tatou atunuu. Ia ae o lo o taumafai lava foi, o le fiafiaga sili ia te au, o lo o i ai ia se faalapotopotoga foi lea tumaoti o lo o galulue faatasi ma soosootauau ma le Matagaluega a Malu o le Malo ina ia taumafai lava foi e tineia le tulaga lea, ia ma faapena foi ia le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Nuu ma Agafesootai ina ia taumafai lava foi ina ia tape i lalo lea tulaga ina ia mafai lava foi ona aua ne i i ai se tasi e faaesea ia pe vaai faatauvaa foi ia i le sao taua o nai tinā ma tamaitai i totonu o le tatou atunuu. Ma ia aua ne i taotaomia o latou lagona ma manatu, le gata i lea, ia o le tulaga foi lele o le sauaina pea ma le aliae pea, ia o le tulaga lea ia ia te au lava ia o le upu faigofie se i tulou vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu, le tulaga mataga lea lea e i ai, o lo o taumafai ina ia tape ma tafiesea ma Samoa ia le tulaga lenei o le sauaina lava pea o tinā ma tamaitai i totonu o aiga. Ia, pe malie foi le saunoaga, ou te iloa ana ou i ai i le au i totonu o le faalapotopotoga foi po o le lio lea o i latou o lo o faia ia faia faaiuga mo i latou uma e molia mai lea ituaiga soligatulafono. Tailo ia te oe, a o au lava ia, ana faapea o lea ou te i ai i totonu o le lio lea o le au latou o lo o faia ia faasalaga foi mo i latou e faia ia soligatulafono faapea, pau lava lou ia mafaufau, o le ave ave i tai le sami, alu le vaa e momoli i tai le sami, ia tuu le oga totonu o le o le va o Samoa ma Tonga, pei o le tulaga lena. Faasalaga a faapea e aau mai lava i le ogatotonu lena o le va o Samoa ma Tonga, e au mai Samoa, viia le Alii, ae a faapea e au foi i Tonga, viia le Alii. Ia a faapea po o le a le tulaga i ai, ia, viia le Alii, aua o le itu lea, ia ua tatou uma, ua tatou, ua pei ona malie foi, ma o lo o tuuina mai i le Afioga Paia a le Atua, ua fausiaina i tatou, ia, i le faatusa o le Atua. A faapea la e fausiaina i le faatusa o le Atua, ia a le aumai sau lea o le isi faatusa o le Atua, ia ua matua faaolima i ai, o se tulaga ua le fetaui tele. E pei o le tulaga lea e pesepese ai, o Samoa o lo o faavae i le Atua. O Samoa o lo o faavae i le Atua. A o tulaga ia e tutupu mai si o tatou atunuu, pei o tulaga na agiga foi i luga o le tatou tala mai Samoa, e pei foi ona e taua, o se tulaga e matua faanoanoa ai le agaga. Ae ou te tatalo i le Matagaluega i le Ofisa o Alii Malu ma Tamaitai Malu o le Malo, Matagaluega o Leoleo, ia o le faamalumaluga foi i lalo o le faamalu o le Faamasinoga. Ia ae le gata i lea, ia o le fesoasoani foi ma le tauau a le tatou toomaga o lo o tuuina atu foi mo mataupu faapea. tatou fai ai se faasalaga talafeauga lelei ma fetaui. Ia, aua e tailo pe na maimoa, ia, ou te le iloa pe na maimoa ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i video foi sa tuu ifo i luga o le tatou Facebook ma nisi foi o alaata, ia, ua le fekaui tele. Ae ia, tatalo ia sao ai le tala a le isi lomatua, tuu ia i le Atua e aumai e le Atua le tā mo i latou o lo o faia lenei tulaga. Ae o lenei afiafi, ia o lo o mea la momoli mai le faafetai ia o tatou aiga ma uo uma, ia o lo o faapena ona maimoa mai atunuu mamao e tusa ai foi ma tatou tala mai Samoa ia i lenei afiafi. O le isi lava tulaga taua foi lena i le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia aemaise lava foi o nai a tatou uo ma paaga, ia o le taumafai lava foi lea o le tautua ma le auaunaga ina ia logologo puialii le malu lautele o le tatou atunuu, ia i le i le i mea o lo o tupu. O le isi, o le aso lea foi ua maea ai ia le 14 aso, ia talu foi ona isolate ia le vaega foi lea na malaga mai i le vaalele pei ona malaga mai ai i ina i le malae vaalele i Aukilani, Niu Sila ma tulaueleele ai i le tatou malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Lea la ua maea i le aso, o lona uiga lea ua tatala, lea ua tatala i latou, ae o le tala fiafia, ia pei foi ona lipotia ai foi ia i se pepa o faamatalaga ia mai le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia ua faamaonia e leai se isi o aafia. O le tala fiafia lena. Ia ma e manaia foi ia aua o Niu Sila, ia o lea ua mei i lalo o le level 1, lona uiga, pei lava ona ou fai atu foi i le tele o taimi, o Niu Sila ma Ausetalia, ia o faitotoa ia agai mai ai ia tagata tafafao maimoa mai si o tatou atunuu. Lona uiga, o se tala fiafia ma e talosia ia le alofa ma le agalelei o le Atua, vave mai se taimi, ia o le a faapena ai ona toe siitia foi ia auaunaga e le gata o faletalimalo, ia o vaega foi ia car rentals, ia ma vaega faapena, aemaise foi ia o le tamaoaiga lautele o le tatou atunuu ia i tupe maua, ia mai le Matagaluega tagata tafafao maimoa mai fafo, ia ona o le agai mai a tagata e agai mai i totonu o le tatou atunuu. Ia o le isi lava tulaga foi lele, toatele o le tatou atunuu se ua leva ona fia malaga mai. A, lona uiga o le faamoemoe talosia le alofa o le Atua alii ia Visesio ia ui atu ia le faamanatuina ia o le o le teuila i le masina o Setema, ia a ua mafai ona toe foi ia pe toe tatala ia feoaiga ia ia mo le agai mai foi o nai o tatou tagata tafafao mai maimoa mai fafo ia i totonu o le tatou atunuu. Ia te au lava ia, ou te iloa e au ia 150%, ia au lava ia, ou te iloa e oo atu i le teuila ua matua tumu le tatou atunuu i turisi. Ia pei o le isi tulaga lena ou te iloa e au ia, e oo atu i le teuila ua matua faatupulaia ia turisi e malaga mai i Samoa. A le gata i lea, o tatou aiga ma uo, pei foi ona e taua, o le isi ia pei ona ou taua foi i le isi ta polokalame, o le isi lea ua oono po o ono sa'i lava lona fia faaipoipo, se i faaipoipo mai Samoa. O la ua matua ono sa'i ia faapea, ia malie ia ia si ou fiance, fiance, I'm sorry, we wait, a faapea la o se tamaitai Samoa agai i se tama palagi, pea, fiance, wait until the border is open. Then you will marry me. But for now, ia sao loa le tala a toeaina o e ma lou matua, you wait your moment. Ia, e sao lelei lava, a pei o le tulaga taua lena, ia, o le onosai lava, a pei lava foi o le tuualalo o le tatou polokalame i le tele o taimi, o le onosai lava, a aua o lo o vavevave, ia, e maualuma ai, a o le onosai, ia, e mafai ai ona maua ia mea uma, a ia, lea foi, le fai mai ai ia le, ia le kala a le toeaina, fai mai foi, a ia le toeaina foi lele le galue ka le pea lona atalii. Ka, ka le pea lona atalii, ae fai mai ia, la e fai atu, onosai sa. Onosai pe onosai. Ae fai mai lea. E le kāga muamua se pea Iopu. Le ka Iopu e le kāga. E le kāga muamua se sokai mike o Iopu. Ia pei o le tulaga lena, i le maimoa mai a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o tulaga na o lo o i ai le tatou lockdown. Ua leva ona tatali, tatali, tatali ia nisi foi o tatou aiga ua fia malaga mai. Ia ua matua le mafai ona o le taofia lea o le tatou border. Ua e gaga makala o le border, ia ke fai ako i olai, fiu kākou e sapa manuia. Ae vaai la na o le shout, shout, shout o nai tagata Niu Sila, Australia ma Amerika. Ia ua e a tatou malaga atu foi i atunuu e mamao, ia e na o le shout foi o lakou ia kākou. E pei o le tulaga lena. Ia e faatalofa atu ia i latou uma o lo o faapena ona mafuta mai i lenei afiafi, ia o lo o faapena ona, ia, tau mapufiso, malo lava le tautua ia te oulua uso, alofa atu nai o aiga i Falelatai, Siufaga, ia alofa atu mo oulua o i nei Aukilani, Niu Sila. Ia o Marie Alosio, malie ia lou loto baby blue. Ia, sao lelei ia. Malie ia lou loto baby blue. Wait your moment. Ia o le faapena foi ona i faatalofa mai ma aumai foi ia nisi foi o le faasoa ia a le susuga e Televisa Sua, fai mai Televisa Sua, faafetai lava le tatou radio mo le tautuaina o le atunuu e le gata o Samoa, a o le mamalu foi o le tatou atunuu o lo o alaala maumau i so o se vaega o lenei lalolagi. Faafetai, sa mafuta atu lava ia le tatou radio i aso uma ma le malo le galulue, ia malo le tautua atunuu, manuia faaiuga o lenei vaiaso. God bless. Faafetai lava, faamanuia foi le Atua i lau susuga Televisa Sua, ia i toega o lenei afiafi e le gata i lea o lenei weekend, ia ma o lo o patipati mai foi ia Marie Alosio, tasi o tatou fan, ia o lo o fiafia foi e maimoa mai i luga o tatou polokalame. Ou te iloa ia lea ua oo mai i le siui foi o le ta polokalame lenei afiafi. Ae pei o le tulaga lena, ia faafetai atu lava ia i latou uma sa faapena ona maua le avanoa e mafuta mai ai. Tulaga uma ia pei lava ona ma tuuina atu pea i le polokalame afiafi, tatou o le happy ia. A maua lava le happy, o le viiga lena e faafetai i le Atua. Aua a fiafia ia le tama, fiafia le tina, fiafia ma nai ou alo, ou te le iloa po o le a le mea o le a vevesi ai. Pe, pe oso anga o le alesa faaopoopo, ia ma le kikoko, a la e happy, leai ma se mea e popole ai. Ae a faapea la e faanoanoa le tama, fiafia tina, ae faanoanoa le fanau, ia o se tulaga faapena, ia, ia sao ai loa ia Marie Alosio, na o mea e oti ai, na o mea, na o mea oti a, ia le tulaga lena i lenei afiafi, ia e faamalo lava i le paia ma le mamalu o le atunuu sa faapena faatasi ma le tatou polokalame, ia i lenei afiafi, ia manuteleina ia ia lenei weekend. Ia ou te iloa lenei weekend, ia e, o se weekend foi ua faapena ona e fou foi i le mamalu o le tatou atunuu. Ia aua o lea ua toe tatalaina ia, ia sa o, o le tatou lotu. Po o le sao lea Iulai? Ia, pei o le tulaga lena foi lele lea i ai, ia, o le, o lea ua faalauiloa mai foi ia i le polokalame a le Afioga i le Taitai o le atunuu i le aso ananafi, ia lea o le a toe amatalia ona toe tatala pei e foliga mai o lea o le a lua pea lotu. Aua, ia aua o le tulaga lea sa i ai muamua, lea sa tatala, ia tasi lava le lotu i le Sapati, ia po o le Aso Sa foi, ia ae e tatala lotu foi ia i le vaiaso. E tatala lotu i le vaiaso, peitai, ia o lea la ua faalauiloa mai, ia e foliga mai o lea ua lua ia lotu i le Sapati, ma le Aso Sa. Lona uiga, ia o le o le tulaga lena e faafetai ai foi, ia ma o le a suia ai foi lenei vaiaso. Talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia tatou o uma i le lotu, ae aua ne i maua i le tulaga foi lele, ia o le fesili atu, au la moki lou fia alu i le lotu sole, a la e fai le le a le mafuaaga e lena e fia alu i le lotu, ai se ua fai si leva ou te le o toe vaai i le matou falesa, ua leva foi e le toe ofua so ofu loa. E le isi tagata o le umi o le tatou lockdown nei, o le umi foi lena le o se falesa. Ia i la le taimi le toe tui atu le ofu lotu ua le ofi. Ia talu ai la le lockdown, ae o lo o faapena ona faatalofa mai Ruta Seuamuli, ia faatalofa atu i lua susuga mai Phoenix, Arizona, USA. Manaia le faalogologo atu i lua polokalame, malo le galulue, alofa atu mo aiga uma lava i Samoa aemaise o aiga i Samatau, Falelatai, i Fasitooutai ia Ana, ia and Vao ma Fagamalo mai le itu o Tane, alofa atu mo outou uma lava, feiloai talosaga i aso uma e le aunoa. Ia manuia tele le afiafi, God bless. Ia o tulaga uma na, faafetai tele lava Ruta, ia mo faamanuiaga foi i lenei afiafi, ia pena ona faatasi pea le Atua i toega foi o lenei vaiaso, ae le gata i lea o lenei weekend. Ae ia o tulaga uma na o lo o i ai le ta polokalame i le faaiuga o lenei vaiaso. Ae faamanuia le Atua i tiute ma galuega nisi foi o le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona faatoa amatalia tiute ma galuega. E pei la o le galuega lea faasikulati, ia ma nisi foi o alii malu o le Malo ma tamaitai malu o le Malo, ia ua amatalia latou tiute i lenei afiafi, ae le gata i lea o fomai, ia ma tausi soifua i so o se vaega lava o lenei lalolagi, e le gata o i Samoa nei, a o atunuu e mamao. Ia, ae manuia tele lenei afiafi, ia, ae le i tuuina atu foi i le uso ia Iulai mai ia te au nei, ia, faatasi le Atua ia i tatou uma lava, ia manuteleina tiute ma faiva foi, ia, o a uma foi ia, ia toega o lenei weekend, ia faamanuia le Atua ia i tatou uma, ae le gata i lea o tatou aiga, tatou toe feiloai foi, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua pe a pule ola, ia tatou te aulia atu, ia i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le loa pei, ae mai ia te au nei, ia o le a tuuina atu le susuga ia Iulai, ia mo le faaiuina o le tatou polokalame, tofa soifua. Malo faafetai le saunoa foi i lau susuga Visesio, ae faatalofa atu fia momoli alofaaga o nai a Bonington. Bonington. Malo lava i le auaunaga, faafetai lava, alofa tele atu mo aiga uma lava i Samoa, si ou nuu moni Solosolo, si ou uso Saofia ma Tagaloa Sa Saaga ma le nofo a alo faapea aiga uma lava i le alaalafaga, si ou Sani a Laugutu Tele Tele i Malii i Malua ma si o latou aiga ia a Lapapa ma Joyce alofaaga from Auckland, New Zealand. God bless. Aniva Tauinaola, malo le soifua i lua susuga, manaia le polokalame o i nei Las Vegas, manuia le afiafi. Ia le gata i lea, ia o Aaron Sila lea foi i Aukilani, New Zealand, ia ma Ruta ia o nisi na o i latou, ia faapea foi ia Tumutasi Fuatiga, malo lava o le polokalame, ia lena e mafuta faafofoga mai i ina i Auaʻi. Ia, ou te iloa, ia, o le mutaaga lena o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, e toe momoli atu ai le faafetai tele i le tatou o papaaga, le gata i lea le mafai foi o tuu i lalo le agaga o le momoli atu o le faafetai tele, ia, ma le faamalo i le tatou pisinisi ma kamupani o lo o faapena ona agalelei mai, ia, ma soosoo tauau, ia, i le galuega, ia, ma le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ua oo atu le malosi o ana faasalalauga, ia, i so o se tafa o lenei kelope. Ia aua foi ne i galo i le tatou atunuu, ia, ma nai a tatou paaga toe faamanatu atu, ia, le isi a matou tautua, ia, ua leva foi, ia, ae na ona toe faamanatu atu i le tatou atunuu, ia, ua mafai foi ona matou ofoina atu le tautua i le pueina lea o faamoemoe, so o se faatasiga, ia mafai ona matou live atu i inei, ia ona o lo o feagai ai ma le lockdown, ia ae tou te talanoa mai pei lava lea tou te i ai, ia aemaise lava foi faamoemoe, ia e pei o maliu, ia o faaipoipoga ma aso fanau, ia e mafai i luga o le tautua ma le auaunaga lenei a le Loa Pei Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, ona ofoina atu le tautua ma le auaunaga lena, ia mo le faapena ona faamalieina o lou finagalo. Ia, e le faagaloina foi ona faafetai atu ia i le susuga i le tatou engineer, le susuga Panipasa, ona o le galuega maeaea, ia aemaise foi o le fai, galuega faigata, ia feagai ai foi ma fitaituga i lea aso ma lea aso, ina ia faapena ona momoli atu i lou maota ma lou laoa ia le tatou polokalame ina ia faapena ona matagofie i lau maimoa ma lau silasila, ia e ui lava foi ia ona faapena ona aafia ai foi ia i le falaefu ma le apulusia o tofaga, ia ona o gasegase ma mai o le tino, ia o le tatalo o le a ono faatauvaa ia agalelei le Atua ma lagomaluina ia tiga o le susuga a Panipasa po o le tatou engineer, ia faapena ona i ai aao faamalolo ma aao agalelei o le Atua. E le gata foi i lea, ia o se o se tasi lava foi ia o fiafia pea ia ma maimoa i tatou a polokalame faagasolosolo, ia a faapea o faapena ona faatotolia ai foi ia i mai o le tino, ia o le tatalo a maua nei, ia o auauna faatauvaa, ia lagomaluina e le Atua taotoga tiga. I latou ua faapena ona i ai foi faanoanoaga ona malaga le maliu ma le oti, ia o le ma tatalo, ia faamaise atu le agaga o le Atua, alofagia e le Atua, ia faapena ona auina mai lana agelu, ia ma le fagu, ia e utufia ai loimata o le faanoanoa, ia ma le faamalosi a le tatou polokalame, o le o le tuugamau e le o le mutaaga lena, ia o le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai. Tua atu o le tuugamau o lo o faatali mai ai Iesu pe afai e saunia ma tapenaina i tatou. Manuteleina ia tiute ma faiva aemaise o lavasiga o le a feagai ai ma le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso ma le agai atu i le aso Sapati. Ia agalelei le Atua afai e finagalo malie toe momoli lo maua ola faatauvaa aemaise o le aufaigaluega i le vaiaso fou o muamua tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea. Ia foi lava pea le viiga i le Atua. Ae mo le taimi nei, o le a foi se gagana ua le tautamalii i le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, e aso atu malu, ia vai malu i puega i lou finagalo Samoa, e i ai lava ia i matou le agaga maualuga, o oe Samoa le matua faitama, malu ai so matou faaletonu. Ae mo le taimi nei, manuteleina ia tiute faaiu o lenei aso, faasoifua ia Samoa. Soifua. Hippo Brothers. Ave ia lenei pese e aualofa atu ai mo tinā uma o Samoa. Ia taofia sauaga i tinā ma tamaitai. Eric Singh. Tuufesili le loto ma le manatu pe aisea ua sau ai nai faapea nai tina. Le maua se saolotoga O pei o le faina o ni pologa Talu ai oe le tama sese au faaiuga Faamuamua lava tuuina nauga ma fiafiaga o le olaga Ae faagalo le mafutaga Mafanafana i aso uma Aua, aua ne i toe faia Ia taofi nei mau sauaga Faamolemole, aua ne i toe faia Ea sulu i agi Ae whangau le mawhagi Talu ai lo ita ua pei o se manu feagi Ua ita i mamao ma le alii Ua whaongaina o i le fili Ua whaapogisaina lau aina i te maiti Talofa ua fiu e taualaga se fesoasoani ona mafatiaga A o fea ea le alofa faavae i le mafutaga mai le amataga Nai whānau ua tangi mai ala Na o le maligi o lohi mata Alu oe tuli lou faasalaga Ua na o le I remember the first time I bumped into you, it felt like yesterday. Still can't believe it all this time. I know I'm gonna stay. I know we had a real thing going. That I'll be you forever, forever yours one day. Oh, yeah, yeah. Ka lepe lua fa i tula le mafai ona ou tuua. Ua fofoga ia oe ia oe suga taulelei ma.